Keimah nih pumh ka vun hruai lai. Cun a hramthok thlacamtu dingah Pu Thla Peng si te lai i Khrihfa hlabu 106 kan sa hna lai i mah hlan te ah khan thawhlawm thawhlawm caah thlacam um lai i thawhlawm thawhlawm ca thlacam kha Pu Ale Za Thang rak si te lai. Mah dih in cun cawnpiaktu sayapa te sinah caan kan pek te hna lai timi te kha vun thanh ka duh i a donghnak ah kan senior pastor thluachuah peknak in kan caan kan donghter te hna lai. Hramthok thla camtu ding kha cungah kai ding in kan sawm. Kan pumh hruaitu dingah kaa thimmi Baibal cacang ka vun rel lai. Kolos dal thum caang 18nak in 20nak tiang. Nupi hna, nan vale nawl kha ngai hna u. Cucu Khrihfa nan si bantukin nan tuah awk a si. Vale hna, nan nupi le kha daw hna u law biahrang in ti hna hlah u. Ngakchia hna, Khrihfa nan si caah nan nu le nan pa kha upat hna u. Cucu Pathian lawmhmi thil a si. Hramthok thlacamnak caan si lai. Thlacam hna usih. Lianngannak le sunparnak in a khatmi kan biakmi kan Pathian, na fale hi Bawipa kan phu kan tawk loin nangmah nih caan ṭha caan duhnung na kan sersiam piak i cu chungah tlongleng kho dingin na kan senh caah Bawipa na cung kan i lawm tuk hringhran. Bawipa calawng si loin tuzan caan ah nangmah thangṭhat dingah timhtuahnak kan ngei cang. Nangmah Thlarau Thianghlim kan umpi law nangmah telpi loin Bawipa pakhat hmanh kan tuahsernak a tlamtlin khawh lai lo caah nangmah kan i sawm ko. Na Fapa nih Bawipa na thawngṭha kan chimh laimi le a phunphun in kan tuah kan sermi vialte zong hi nangmah nih Bawipa thluachuah kan pek piak ko. Kan caan a hramthawk in a laifang in dongh tiang na Thlarau Thianghlim kan umpi dingah vawlei misual vialte a kan tlanhtu na fa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan zate in Khrihfa hlabu 106 kha kan rak i hrawm hna lai. Cu dih in cun thawhlawm ca thlacam ah Pu Ale Za Thang si te lai. Jesuh min kha va lak hmanh u, ngaihchia mi lungre thei hna. Nangmah hna ngamnak an pek lai, na kalnak kip ah keng tuah. Maw sung bik dawtnak mi vancung le vawlei lawmhnak maw sung bik dawtnak mi vancung le vawlei lawmhnak. Thinphannak vialte an phen caah Jesuh min i ken zungzal. ka cam lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dawtnak le velngeihnak he a khatmi kan biakmi kan Pathian ka Pa. Tuzan caan zong nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan duhnung na kan serpiak caah ka Pa na min thiang kan in thangṭhat. Ka Pa nangmah kan in thangṭhatnak ah ka Pa chaw tlawmte kan rak i put. Ka Pa mah hi ka Pa nangmah nih nangmah sunparnak le na ram kaunak caah kan cohlang piak law a petu nunnak dihlak cung zong ah ka Pa nangmah hngalh bu le nangmah thei bu tein pek duhnak thinlung chiah duhnak thinlung kan neih zungzal khawh nakhnga na thiang thlarau in lam kan hruai ko tiah khamhtu Jesuh Khrih min in sinlung lawng ngai in thla kan cam Pa Pathian. Amen. Kan ṭhut buin kan sa ko hna lai. Ka thlarau tua vancungmi hna sinah vawlei lawng hna tili cung tiang a thang. Hla saknak thawng ṭha kha kan theih tikah cun lungthlennak le sual thlahnak bia a chim. Biakam a tling vancungmi vialte nih khan an aw ngei awk tlak in hla an sa i zanlei ṭahnak zinglei lunglawmhnak ṭha bik khua muihnak ah dawtnak nih a ceuter. Hla aw nan thei tikah hmailei ah kal u, retheimi le sifak ra u a ti. Khuamui chungah Bawi Jesuh nih an auh cang, vancung lam ṭha hmuhsaktu kha a si. Biakam a tling vancungmi vialte nih khan an aw ngei awk tlak in hla an sa i zanlei ṭahnak zinglei lunglawmhnak ṭha bik khua muihnak kha dawtnak nih a ceuter. Lam hlapi ah zanlei darkhing thawng bangin vawlei cungah Jesuh thawng a thang cang. Thong tampi thil rit a phormi vialte nih tuukhal Bawipa nangmah sin ah kan ra. Biakam a tling vancungmi vialte nih khan an aw ngei awk tlak in hla an sa i zanlei ṭahnak zinglei lunglawmhnak ṭha bik khua muihnak kha dawtnak nih a ceuter. Ngaihchiatnak caan kha atu sau hmanhsehlaw khua mui hlawt in Jesuh khua a ceu lai. Retheimi kal nak lam kha a dih tikah thlarau hna ngamnak sui khua kan phak lai. Biakam a tling vancungmi vialte nih khan an aw ngei awk tlak in hla an sa i zanlei ṭahnak zinglei lunglawmhnak ṭha bik khua muihnak kha dawtnak nih a ceuter. Atu caan cu kumpi kum khat chung kan Khrihfabu nih kan calendar zongah kan telh i a ngeih zong kan i ngeih taktakmi family night. cawnpiaktu dingah siapa te le chungkhar kan sawm hna i anmah nih lunglawm thanuam tein a kan cohlan ve cang bantukin atu caan cu anmah nih a ṭha a rem an ti ning in le Bawipa nih lam a hruai hna ning in caan a kan hmanpinak caan si lai i siapa te kan sawmnak caan si lai. Hallelujah! Sunglawi tukmi caan ṭha ka co ṭhan caah Bawipa ka thangṭhat. Pathian bia ka vun chim hlan ah lawmhnak bia, upat peknak bia nan sinah chim hmasa ka vun duh i cu hnu ah khin kan nu ka vun sawm te lai i amah tu caan van hmang hmasa lai tlawmpal Bawipa nih lamhruai ning si lai cu khawh in keimah tu nih ka vun peh ṭhan te lai. Hmundang ka dang hna an kan sawm tikah hin keimah lawng kan sawm ko, kan nu zong thawngṭha von chim pah ve ti a theih lomi Khrihfabu tete zong an rak um i mah tikah ka fale singkhar caan he a rem si ahcun ka hruaipi ka kalpi hna i an kan ti tawnmi cu capo patak in e thawngṭha chim kan sawm ah hin pakhat sawm ah hin pakhat lawng ra tawn i nan nih pahnih cu pakhat sawm ah hin pahnih nan ra lengmang i buy one get one free bak hin an si ko hi tiah capo patak an ti le a takte si. Kan nih nuva hi Pathian zaangfahnak thawngin ti tein Bawipa nih lam a kan hruai, innka kan onnak ah thawngṭha chim ah hin kan caan hi tlawmpal kan i hrawm tawn ti kha chim ka von duh. Hmasa bik ah lunglawmhnak bia chim ka duh. A hlei in nanmah Zophei Khrihfabu cungah, hi Khrihfabu cungah siseh, kin cun kan pa bik cem kan senior pastor cungah siseh, cun a tlangtlaktu pastor vialte, Khrihfa upa vialte cung zongah kai lawm. Cun Zophei Khrihfabu chung i ka von luh khawhnak ding caah pakhatnak cu Bawipa a si i pahnihnak ka naupa Saya David zong cu introduce a von ka tuah piak i nanmah le keimah theihngalhnak ding caah khin kai lawm. Ka nau David cung zongah, ka naupa Saya David cung zongah khin kai lawm i cun Zophei hi keimah ka hmuh ning ah keimah le Zophei kar ah hin connection i pehtlaihnak hi a um ngai in ka von hmuh ngai. Malaysia ka kal tik zongah fellowship dang pawl, Khrihfabu dang pawl cu duhning paoh in ka luhchuah kho lo. Nain Mali ka kal fatin tein Zophei fellowship cu zeitik caan paoh ah ruairi te innka a kan on piak peng. Cun Mali ka va phan caan paohpaoh ah Zophei fellowship ah thawngṭha va chimh loin zeitik hmanh ah ka rak kir bal lo. Nikum zongah siseh, cun tukum naite kan hnung zarzar nawt zongah Zophei fellowship ah caan ka von hmang. Cun Sia Sailo Thang zong Zophei fellowship building biakinn ah khan cuka ah cun zan li chung khuaruahhar in online nan rak zoh ve cio sia nan hmuh khawh men lai i khuaruahhar bak, biakinn tlum bak lo in khan Pathian in an thinlung ah rian a ṭuan i a rak ra hna. Ṭhutdan zong chiah ngah ti lo, minung 200 le tlawmpal lawng tlummi biakinn kha 400 lenglo an rak chuah tikah ṭhutdan vialte zong an fim dih i ṭuang bak ah khan ṭhutter bak in Bawipa nih cuticun thluachuah a bia siseh, a fapa siseh hmang in Zophei miphun hmang in thluachuah kan pek hna. A ruang cu Zophei building an von hmuh na a ruang Malaysia khin keimah zong conference ka vun tuah i cu ka tuahmi conference biakinn kha a rak tlamtling ti lo. Cawn ni thum zan le cawn ni nga zan a si kho ti lo tiah a rak kan ti ṭhan. Cun a dang AG Taluk pawl an hmangmi biakinn ka chawnh keimah nih. Anmah zong a kan biakinn kan remh cuahmah pi si caah a si kho lo an ti. Cun kanmah Laimi lakah an khuahmin cu ka van chim duh lem lo, a ṭha lo caah khin kan Laimi lak i fellowship a ngan cem building minung tam cem tlum lai tiah cu building cu kan chawnh ṭhan. Zaangfahnak tein siasa lo nih follow up tuahnak ding caah zanli caan hman kan duh i nan hall cu vun kan hlan ko ne u tiah kan hal i meeting an tuah i an kan awnh lo. A donghnak ah awlokchong kan um lio ah hika tlamtling lo cuka tlamtling lo lio ah Zophei Fellowship nih cun kannih cu Bawipa caah cun timhcia te kan si ko e, thil dang ca si ṭung lo, Bawipa bia phuan dingmi si ko, ra ko tiah welcome kan tuah i ala ka thinlung ah hin zeitin si maw ki Pathian nih rian a ṭuan i kai lawm tuk. Cu ka von zoh tikah Zophei miphun hi a miphun huah ka von chim duhnak si. Laitlang zongah siseh, atu atu nihin tiang zongah khin siseh, ka palh lo si ahcun Thlarau lei ah hin mit au deuhmi nan rak si ko he miphun dang he von tah si ahcun Pathian mi hmang thawngṭha biatak phuangtu zong a tam cem a chuahmi miphun an si. Cun hla lei zongah aw ṭha Bawipa nih cawisanmi hlasak thiam tampi chuakmi fimnak lei zongah von zoh u law anih khan anih deuh timi hoi nanmah miphun chungah rak chuak deuhmi an min pawl cu kan van chim lem ti lo nan van theih ciami si caah khan Bawipa nih thluachuah a pek bakmi Bawipa nih Pathian bia a duhmi innka on bakmi nan si timi ka von hmuhmi pumpak zong siseh zapi aiawh zong siseh nan cungah hin lawmhnak biachim ka duh. Hika American zongah Indiana zongah hin von zoh u law thlarau lei ṭhanghphawhnak innka a ontu hmasa bik cem hi nanmah biang si men lai tiah khin a liam ciami kum sarih kum riat kong ka von chim duhmi si. Le mah caah hin Pathian innka ontu thlarau mit autu cun biatak a cohlantu miphun nan si i ka hlan chin rih hna u sih tiah a hramthawk hmasa bik chim ka von duh i i biatak chin hna u sih law miphun dang hna zong nih kan in zothla peng hna timi zong chim ka von duh cun nanmah nih khua nan khannak thawngin kanmah nuva zong nikum ah ka hmun tiah thawngṭha kan rak chim i live hna nan rak thlah hna i hi building in a ngaimi macu lio caan i a ngaimi cu kan von tlawm ko ngai 300 hrawng lawng va si ko ngai nain online nan thlahmi nih hin minung thong tampi sinah Pathian bia kha a karh ṭhan i minung tamtak family tamtak sersiamtu dingah Bawipa nih nan media nan Khrihfabu a hmang i thluachuah a pek timi tetti tamtak a hmuh ṭhan. Nan sin i thawngṭha kan chim kan phuanmi live in nan thlahmi online in vun kal ṭhanmi keimah siseh kan ka nupi siseh honest te von chim si ahcun ka nupi zong hika hmun te sin thawngṭha a von chim hram thoknak ni kum family night ihsin thok in khan Pathian nih a von cawisan ciammam i nuva tamtak a tha chiami tamtak family tamtak sersiamtu dingah a von hmang bakmi khi open a tuahnak fatir bantuk ah kha a cang ko ai. Le mah ca nan cungah hin pumpak in keimah pumpak zong siseh kan family kan nuva aiawh siseh miphun aiawh siseh nan sinah lawmnak bia chim ka duh. Bawipa nih in hmang chin hna seh tiah chim ka von duh hna. Cun tunai zongah khan kan kan sidir cem sinah ka von chim i Pathian nih a rem ti si ahcun hmaizarh cawn ni khat cawn ni nih cawn ni thum hi innka na kan on si ahcun thlarau li revival taktak keimah le siasai lo le The Grace Ministry min in khin khoika si maw revival ṭhangphawhnak pi tuah cu kan van i tim pah building kan kawl cuahmah lio si hmunhma um lo si ahcun online tu kan tuah ṭhan fe ko lai tiah kan kan ti thla kan cam cuahmah lio si le ma ca kan thinlung ah kan i ruahchan cemmi kan ngap cemmi hi nanmah hi nan si timi cu chim ko van tu a rem ti si ahcun Bawipa nih hna tlak i nan upa vialte sinah rian ṭuan si ahcun kan peh kho men maybe ka ti bia si maw tuzan thazan zarhpi ni cawn ni kha peh thluahmah zong si khawh men cutu cu le Bawipa nawl si te ko seh law ka chim duh cemmi cu nan cungah kai lawm. Thlarau nan rak au i thlarau mit nan rak au i a lam kip in Bawipa caah rian nan rak ṭuanmi vialte cungah kai lawm taktak a si. Bawipa nih a let za in thluachuah in pe chin hna seh. Nanmah miphun ca lawng si loin Laimi vialte ca lawng man si loin Kawlrampi siseh hmundang kada ramkip ummi vialte ca i zohchun awk tlakmi Pathian sunparnak langhtertu miphun ah Bawipa nih in cawisan chin hna seh. Thluachuah in pe chin hna seh tiah chim ka von duh. Cucu keimah pumpak in lawmnak bia chim ka duhmi hi a si. Siacun keimah nih thawng rak ka chim hlan ah kan nu tu ka von sawm hmasa lai i amah tu nih Bawipa nih lamhruai ning in a thinlung ah Thiang Thlarau rian ṭuan ning in thazaang a von kan pek lai. Amah a dih bakin keimah tu in ka von pek ṭhan te lai maw? Zaangfahnak tein kan nu ka von sawm ta lai maw? Thank you, honey. Caanṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat i um ko seh. Tuzan a rami nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa a ṭha tuk tunai ah siapa zong nih tampi rak chim cang i nan cungah kan i lawm tuk timi kha vun chimh ka duh i pakhat te hika in kan pastor pa senior pa cung hrim ah lawmnak bia chim ka duh i kan innchungkhar hi zeihmanh santlai lomi kan si ko na a kan duh tuk a Khrih mi hmai ruang te ah a kan dawt bantuk te zawn ruahnak te he innka kan ummi kan hmuh tikah kai lawm tuk timi zong kha vun chim ka duh i tukum. Tukum zongah khan Christmas te ah khan nan sinah ka rak hmang i kan hi Indian ah rak ṭhial ka kan si tikah Khrihfabu zong kha lio member kan rak pek rih lo tiah Christmas khoi kan kan hmang ha tiah kan ti. A pa nih le Australia ram ah kan kal tak tikah awlok chong in khin ka um, keimah lawng ka si ah tukum cu zei khom si ah Christmas hmang lon ka um lo lo lai, inn ah keimah le ka fale lawng ka um le ti khan thachia ngai in khan ka hi rua i nan khi lio caan te ah siapa a lungthin ah Pathian nih rian a ṭuan i dawtnak le zaangfahnak tein ah kha khoi ka dak tukum Christmas hmang nan i tim tiah kan ti. Ah siapa kan i fiang reu lo, sawmtu zong hum kan ngei lo e tiah ka ti. Keimah bang nih kan sawm hna a ka ti, a kan sawm tuk fung hi atu le tu a kan chawn i ah tu chu inn ah ka um ko ka hi ti lo khan Christmas zing lai bak zong ah khan kha ca vun ka kuat i kha vun ra mu hlei hnia kan thok lai, see you soon a vun ka ti khi dawtnak ta a vun ka welcome tikah khin kai nuam tuk. Oh hi lio caan tiah keimah ka tha a chia i ha bantuk tein kan pa nih le um lo, ka fale hi i ṭhial ka kan si, hi tluk in lileng le ngaihchiat khoika dah kan hmang lai tiah ka um lio te oh ha bantuk in dawtu Bawipa nih keimah ca rak ka chiah piak hi tiah ka ti. Bawipa cungah kai lawm i cun hi ka hmun ah kan siapa ka pa ti zong ka vun ti, amah cung hrimhrim zongah kai lawm i amah thong in tukum nan sin te ah khan 2022 nan si Christmas te kha dam lawm tein nan sin ah ka vun hman khawh ca kai lawm tuk timi te kha vun chim ka duh i laksawng zong tampi nan kan pek. Bawipa tu nan Khrihfabu thluachuah in pe chinchin hna seh law, kan pastor pa zong hmai Bawipa nih nun saunak ngandamnak pe seh law, thluachuah pe chinchin ko seh timi te kha nga pakhatnak te nan sinah lawmhnak bia chim ka duh mi si. A dang vialte cu siapa nih a vun chim dih cang ko i Pathian bia lei tu kan kal ko hna lai i atu pasarih a vun si dengmang cang i thaizan hi cu zei khom sia zangfahnak tein a si khawh ah cu kan mino tete hna zong kan nau le ka vun chimh pah hna i worship khi tuah ka duh ngai i thangṭhatnak te kha mu a pam tuk. Hika music song system ṭha ṭha nan ngei ma cu mino tete pawl zong hlasak thiam thiam tum thiam thiam mi tampi nan ngei, a pam tuk hringhran. Zan khat zan hnih te a si caah khan zei khom sia thaizing cu kan mino tete hna zong nan thazang vun chuah te u law, worship hi patak tein Bawipa thangṭhatnak caan hman hna usih ti ka duh i a si khawh si si ahcun ti bia mu makhat te khan nan nung te zong vun chiah cio law timi te kha vun chim ka duh. I tuzan ah hin a bik in nan sinah thazang pek ka duhmi cu number chung ta kha ka vun kau lai i nan theih ciami kha si ko lai i Balaam a kong tein khan tlawmpal tein nan sinah thazang vun pek ka duh. I kan theih ciami Pathian bia tuanbia kong kan nawh ṭhan lengmang tikah khin kan i fiang khun i cun thazang zong kan i lak khun caah khan cu kan theih ciami tuanbia chung tein tuzan ah thazang vun pek ka duh i Balaam chung kha Balaam a nundak kong te chim ka duh. Number vei chungah khan sel 23 chung kha si lai i 24 a dihlak hi ka vun chim lai i i nan phan tik tuan nanmah tein nan rel ve ṭhan te lai i vei tu in detail tu ka vun chim ti lai lo, thazang pek ka duhnak zawn te kha ka vun lak te lai i Mah Balaam a nunnak kong kan theih ciami a si. Hopo nih kan theih ciami a si. Nikhat cu Israel miphun cu Kanaan ram le panh cuahmah an kal tikah khuakhat hnu khuakhat an tan cuahmah timi kha kan hmuh i cu lio caan te zong ah cun cu Balaam um Midian khua cu tan ding a si cang tikah siangpahrang pa nih Israel mi pawl khi a fuat tuk hna, thah hna a duh hna, hrawh hna a duh hna tikah kha Balaam cu Pathian mi hmang si, prophet a si tiah vun ka aupiak u law cuti cun Israel mi phur hna hi chiat ka serpiak tuah hna seh timi kha siangpahrang pa i a duhnak si. Cuticun laksawng tampi a pek i bawi nih khan tampi an kal i cuticun Balaam siangpahrang pa cu an va auh. Kha siangpahrang pa nih zeikhom seh rak ra seh law Israel miphun ah chiat rak ka serpiak hna seh tiah an kan auhter e tiah Balaam cu an va auh tikah aw zeikhom seh kha thla ka cam ta phawt lai i tuzan ah ka sin ah riak ta rih ko u tiah a ti hna i cuticun a sinah cu an riak te thla a cam zan ah thla a cam a taktak tein Pathian nih a let. Tuzan tuzan hrimhrim ahcun a let i Pathian nih a timi cu ahodah an si khi mi hna khi tiah a ti tikah Balaam nih a rak ka auhtermi hna mi an si tiah a ti. Pathian nih a timi cu an sinah na kal kho hrimhrim lai lo tiah a ti. Cun Israel mi pawl zong kha chiat na serh kho hrimhrim hna lai lo. Zeiruangah ti si annih cu thluachuahmi an si tiah Pathian nih fiang tein tuzan ah Balaam cu a chawnh. Zingka a tho i Pathian nih cuti a ka ti caah kha kan zulh kho hna lai lo tiah a ti i cuticun a kalter hna. A kalter hna i cuticun siangpahrang pa nih a theih tikah a thin a hung a si kho lo tiah a ti i Israel mi pawl ka thah hrimhrim hna an hau tiah a ti i cuticun laksawng tam deuh in a pek ṭhan i cun bawi kha amah nakin a sang deuhmi pawl a hmasa bik ah a rak auhtermi hna minung nakin sang deuhmi pawl kha a fial ṭhan hna i cuticun Balaam cu an va fial ṭhan, a va auh ṭhan. I cu tikah kan theih ciami si Balaam nih zeidah tuah? Bawipa sinah thla a cam ṭhan. Bawipa sinah thla a cam ṭhan i Bawipa nih timi cu hramhram in zan na it lio ah i hngilh khawh loin hramhram in ani auh sual a si si ahcun kal ko, sina belte in ani auh lo si kal hlah timi kha Pathian bia a ra ṭhan. Nain cucu a hngak ti lo. Zan ṭim ah an it ko, dai te an it. Nain zingka vun tho tikah cun Balaam cu ai tim i ai thawh timi kan hmuh. Lam ah a tuahmi kan theih dih ciami a si. La cu vanmi a hmuh tikah a kal kho ti lo. Lam dang ah a pial. A bawk, a kal kho ti lo. Balaam a thinhung tuk, a mithmai a chia tuk cang. Hi tluk in ningzak na ka chiah tiah a thinhung a tuk chih. A tuk chih i la cu a tho kho ti lo. Khatalei kai mial lai ti tikah vanmi a hmuh hna tikah ti awk ṭha ti lo. Balaam cu a bawkpi a ṭhutpi a kal kho ti lo. A donghnak kan theih ciami a si. Pathian nih a holhter i vanmi na hmu lo maw tiah a vun holhter hnu lawnglawng ah Balaam zong cu Bawipa nih a mit a vun auter ciammam i vanmi kha a hmuh timi kha kan hmuh. I cu chung tein zeidah thazaang pek ka duh ti seh tutan ah hin Family night a si caah family chungkhar lei kong do kan kal lai i kan sia le tampi zong nih phundang den an laknak zong tampi um ko lai. Tuzan ah cun family night a si caah family lei deuh in kan kal hna lai i cutin kan lak hna lai timi zong kha vun ka ruah thiam te u law. Cu nun te zeidah kan cawng lai ti si si ahcun Balaam a nunnak hi vun ruah ṭham thuh deuh in vun ruah hmanh. A zan khatnak ah Bawipa nih fiang tein a chimh cang. Balaam na kal kho bak lo. Israel miphun zong hi chiat na ser kho hna lai lo. Annih cu thluachuahmi an si timi kha Pathian nih fiang tein bia a chimh cang. Pathian aw fiang tein a thei cangmi mipa a si. Cun laksawng cu a vun ken ṭhan tikah cu vialte a hmuh tikah a mit a thi tikah Bawipa aw vialte kha a philh tikah kal dingah ai thawh ai. I ziah Balaam hi Pathian mihmang a si, prophet a si ko nain ziah a kalnak ding lamthluan siangpahrang pa nih a kawhnak ding lamthluan kha vun zoh hmanh ṭhatnak a kalnak si lo. Israel mi pawl chiatser dingah i thawh ding dakaw si. Ai fiang tuk ding si zumtu kan nunnak ah nangmah le keimah cio zong kha vun ruah hmanh lai fiang tuk ko lai. Tahchunhnak ah Jonah bantuk tein Pathian nih kha Jonah cu au neu David khua va kal nan sualnak i ngaihchih u tiah va chimh hna tiah a timi kha siseh law cu i thawh a phu bak kal a phu bak mi si. Nan atu ahcun Israel miphun chiatserh dingah Bawipa nih na kal lai lo tiah a timi ai thawhmi bak hi khuaruahhar mi mipa bak si tiah ka ruahmi si. Zumtu tampi kan nunnak zongah cu chungah zeidah thazaang pek ka duh ti si si ahcun na lamthluan ka lamthluan kan innchungkhar kan hruainak lamthluan hi vun cuan ṭhan hmanh law na panh cuahmah mi na tuah cuahmah mi khi thil ṭha maw si thil ṭha lo maw si vun i ruah ṭhan hmanh. Balaam cu Pathian aw a thei bakmi a si. Bawipa nih zan ah fiang tuk in a chawnhmi pa a si ko na tein a kalnak ding lam kha ai fiang hnga lo maw tiah ka ruah tawn. Bawipa nih Israel miphun cu e chiat na serh kho hna lai lo tiah fiang tein Pathian aw a theimi a si ko na tein Israel miphun pawl chiatserh dingah ai thawh ṭhiamṭhiam. Cucu khuaruahhar taktak si Balaam a nunnak ah. Nangmah le keimah zong cu ṭhiamṭhiam kan si ve nihin zumtu kan nunnak ah zumtu kan si cang Pathian fa kan si Khrihfa chungah kan i tel tiah kan ti ko nain nihin nih kan tuah cuahmah mi kan panh cuahmah mi kan family nih kan fuh cuahmah mi hi khoika lam dah si ti nai fiang taktak maw? Chungkhar tampi, family tampi, zumtu tampi kan nunnak ahcun ti kan i fiang ko hi a ṭha lo tiah kan i fian ko nain cu lam cu kan pah thluahmah. Cucu zumtu vialte lakah a ngam a sang bikmi zumtu kan si ko rua tiah ka ruah. Hi cu tuzan ah vun i check ṭhan dingah thazaang pek kan duhmi si. Nangmah na nunnak na panh cuahmah mi lamthluan vun i check ṭhan. Chungkhar na hruai thluahmah mi lamthluan kha vun i check ṭhan law cucu Bawipa a duhnak a panmi lamthluan na zulh taktak maw? Na zulh lo a si si ahcun tuzan ah tutan kan crusade piah a thar in kan zulhmi lam i thlen hna usih timi thazaang pek ka duh. Hallelujah. Zumtu tampi atu kanmah Laimi ram thumnak a phanmi vialte vun ruah ṭhan hmanh. Kan tuah cuahmah mi hna hi a ṭha lo tiah kan theih. Cun kan fale nih an tuahmi zong khi a ṭha lo tiah kan theih. Kan fale nih an tuahmi zong khi a ṭha lo tiah kan theih. Kan nupile nih an tuahmi zong khi a ṭha lo tiah kan theih ko nain i ralring dingah kan i zuam lo. Hrial dingah kan i zuam lo. Bawipa kan bawm ko tiah Bawipa sinah khupbil thlacam ding kan i zuam lo. Ah, vawlei phung si ko caah ti tu in kan i lak. I a hlan kan in city kan rak um lio te ah pakhat ka ngeihchia ngaimi pakhat te cu kanmah khua lawng si ka dang dang zong ah khan si. Chungkhar tampi cu ti kan vale khi zu an ding ngai. Zu an ding tuk tikah ṭhing len zongah ṭhing khawh an rak si ti lo. Makhat tikah nupi lo kha cu ve ṭhiamṭhiam an rak si. Nupi le khai nih a rak hmawm tuk mi kha an rak um ve. E an vale nih khin hmawm ti hlah ka dawt hmawm ti hlah ti len zongah khan a rak ngah lomi zong kha rak um ve. I voikhat cu kan hawinu nih pakhat a rak chimmi zeidah a si ti si si ahcun Kha khaini hi zei khom sem hom ti hlah tuah a ṭha lo nangmah ca zong a ṭha lo kan innchungkhar ca zong a ṭha lo i Pathian rian kan ṭuannak zong hi a ṭha lo tiah a ti. I mah nu nih a chimhmi cu hi ka khaini hlonhnak cha in cu nangmah hi i ṭhen bak ka ngamh deuh ti bak kha si. An pa sinah ke bak a chim a ngamh sang tak tak ka ti cucu ka khuaruah zong kha a har i cucu khaini te i ṭhennak na i vai i ṭhen ngam deuhmi cu zei lungput ah si hnga ti khua ka ruah tiah le nihin ni tiang kai fiang lo. An pa hi a va daw taktak lo maw si hnga cu tluk in cu ma khaini khi a va duh hnga timi khi khua tampi a ka ruahter. A va chim sawsawh zong cu a va si ve ko lai. Chim ka duhnak cu kan vale nih khin zu an ding nupi nih khaini kan a phunphun in khan kan tuah tikah kan ṭhing hna kan ṭhing hna Bawipa nih a duh lo kan chim lengmang hna nih a donghnak cu an ngai lo tikah ah zei khom si ah kha pumte na kal ahcun ding ko a thli thup tein kan cawk piak lai hei ti i zikhe tete hna zikhe tete hna va thup kan fale hmuh lonak ah va thup khaini zong cu ṭhiam ṭhiam frozen hna kha va thup het tik cang ah va lak va hmawm ṭhan kha mi hmai ah cu hmawm hlah aw hei ti bantuk kan fale hmai cu hmawm hlah aw hei ti bantuk in a thli tein khan tuahpi kan i zuam hna khakha zong kha Bawipa nih a duhmi si lo dawm in le nau hna Bawipa nih a duh lo tiah na theih cangcang siseh cu chungin zeitindah kan luat khawh lai timi lam tu kha kawl ding a si. Nan pa tu kha a sualnak kha thupi dingah khan nangmah nih nai zuam ding si lo. Na nupi zong kha kha kan fale hmai ah tuah hlah tiah nga zik ti lai fimnak tu si lo zirnak tu kha cawn i ti khan innchungkhar sersiam ding si lo. Cu tu zan ah thazaang pek kan duh ko na. Bawipa nih a duh lo, a ṭha lo ti na theihmi kha cu na hrial khawh hlan lo chung Bawipa sinah bawmhnak hal hna usih. Hallelujah! Bawipa sin bawmhnak kan hal kan i zuam hna lai. Cuti kan kal hlan lo a si si ahcun na thih tiang kha nun kha na kalpi lai i na fale ca zong thluachuah si lai lo. Innchungkhar ca zong thluachuah si lai lo. Khrihfabu ca zong thluachuah si lai lo. Atu Indian ah kan rak phan i kum khat chung kan um dengmang cang i sinatein kum khat chung kan vun lut cang kan ti nain atu ah hin ka lengnak zongah Khrihfabu kan kalnak zong tete ah hin khual hmun kai hmu peng inntek nun hi ka ngei kho rih lo tu tiang hi keimah le keimah zong hi ka thazang a der a caan caan ah ziam hi bantuk lungput hi ka ngei hnga ti ti lam i ze kan kainak kan i tawn hna zong ah khin keimah le keimah khual ah khin kai ruah peng i khi ka ning a zak peng phun ka zeiti so ka um ka sia rem rih lo. Cucun hika hmun ah ku le ka nau hna tete zong in leng ah kan i hmu tik zong ah cun Khrihfabu chung kan i hmu tik tik zong ah khin rak ka theithiam te timi kha zangfah kan nawl hna karlak te ah khan minung zong hin nan tam tuk tikah khin ka vun i fiang lo mi zong tampi an um i khoika Khrihfabu nan si tiah vun i hal ṭhan ding zong kan ningzak caan zong tampi um ve cu kha theih ngai phun tein nan dam maw ti kan vun i ti hna tikah khan Pathian rian ṭuan tam tampi zong kha khalio caan te kha a ruah zei kan thiam u timi te kha a karlak te ah khan ka vun tenh ta. Chim ka duhnak cu Indiana chungah tu kum khat chung kan lut cang i Khrihfabu chung tete zongah Khrihfabu a hmemi tete sin zong thawngtha chim an ka chim an ka fial tawn ka va kal pah lengmang i khakha ka hmuhmi cu zeidah a si ti si si ahcun micheu tampi cu nan nih Khrihfabu cu nan si lai lo tiah ka ruah i cheukhat Khrihfabu hna cu upa an ṭuan. Upa an ṭuan i nubu upa zong an ṭuan, Khrihfa upa zong an ṭuan. Macun Pathian rian khi ni tel ngai ko nain kuak a zummi an tam tuk rih. Khai nih a hmumi khi an tam tuk rih ka khuaruah bak an har. Ziah hi zarh minung hna an hruai cuahmah ah khin khikhi an va tuah ngam hnga ti khin ka ruah i ka khuaruah zong tampi a ka harter ngai. I mawhchiatnak lei tu kha si loin chimh ka duh Pathian rian ah kan i tel cang a si si ahcun zeikhom si ah Bawipa hmai ah le mizapi hmai ah cun zumh awk tlak ding a rak biapi tuk timi hi chimh ka duhmi a si. Cucaah hika hmun a rak rami ka dawtmi kule nau vialte zong vawlei mithmuh ah a ṭha lomi tiah kan chimmi tete zong innchungkhar ah nan tuah rih a si si ahcun zeikhom si ah tutan ah luatnak Bawipa sinah kan hal hna lai. Hallelujah. Bawipa kan i bochan hna lai. Bawipa hi chung tein luatnak ka pe ko tiah Bawipa sinah kan kun i luatnak kan har si si ahcun zeican a rau lai cu kan thei lo nain ni ni khat ah Bawipa nih luatnak kan pek hrimhrim ko lai. Hallelujah. Zumh awk tlak tein Bawipa hmai um ve hna usih tiah ka duh caah hin fak deuh in ka vun chimhnak si i cucaah Bawipa ram ca ai telmi vialte, chungkhar a hruai cuahmahmi vialte, Bawipa sinah hin zumh awk tlak te rak um ko timi thazaang pek kan duh. Cun zeidah si ti a caan caan ah cun Khrihfa upa sinin Khrihfa upa a ṭuanmi tete, cun nubu upa a ṭuanmi tete lawng kha upa kan ruah hna i a caan caan ah cun kanmah le kanmah khi Pathian rian a ṭuanmi ah kan i rel tawn lo. Cucaah tutan cu innchungkhar Khrihfabu innchungkhar damnak a si caah cucu zeidah si ti si si ahcun pa le a simi paohpaoh nu le a simi paohpaoh hi na innchungkhar caah upa na ṭuan timi rak i philh hrimhrim hlah. Na fale nih an i zoh peng. Na fale nih hi ka nu hi zeitindah a nun, ka pa hi zeitindah a nun, zei bia dah a chim, zeidah a tuah timi an i zoh peng dakaw. Cucaah Khrihfa upa hna nangmah nih na Khrihfabu chungah na zoh hna i kan pastor pa cu cuti cun a nung, cu Khrihfa upa cu cuti a nung, nubu upa cuti a nung tiah na zoh ve bantuk tein na fanu na fapa na pawngkam an i zoh ve timi i philh hlah. Laimi tampi cu midang soisel lawng kan thei i kanmah nun kan i check ti lo. Cucu innchungkhar ah kan dam ti lo dawm i le nau hna. Cucaah na Khrihfabu na pastor na mawhchiatnak cha in hika hmun i upa vialte na mawhchiatnak cha in nangmah le nangmah kha rak i mawhchiat. Kei hi ka tling maw Bawipa caah ka innchungkhar ah ka tling maw ti nangmah le nangmah fakpi rak i check ṭhan tiin tutan zongah thazaang pek kan duhmi si. Balaam a nunnak ahcun a zulh dingmi a kalnak lamthluan khi Bawipa a duhmi lamthluan a si lo tiah ai fiang ko na a pah chih. A pah chih a donghnak cu kan theihmi si. Lam ah la cu a bawk cang. I khi lio te ah zeidah ka nunnak ah fak pin ka fiang ti si si ahcun Balaam a nunnak hi vun zoh ṭhan hmanh. A kal i la voi khat a tlu le cangka in a kal duh lo le cangka in i fian ding bak si Balaam a nunnak ah. Ziah hi kala hi kai cit pengmi a si ṭung hi bantuk i um bal ṭung lo ziah atu tan hitin um hnga Bawipa a duh lo maw si hnga tiah lungfim ding bak si. Balaam a lungfim bak lo a thin lehlam a hung. La bak cu a tuk chih thluahmah a tluk chih thluahmah a thin hung a al in a al. Dawtmi le nau hna na nunnak kan nunnak ah kan innchungkhar ah tawn kan duh lomi thil kan tawn i kan nunnak kan fale nih tuah kan duh lomi thil an rak tuah innchungkhar ah tawn kan duh lomi kan rak tawn a si si ahcun Bawipa a hmai ah kun dingah sign a ra cang. Hallelujah. Cucu tuzan ah i theih hna usih tiah thazaang pek ka duhmi si hika zawn te ah. Balaam a nunnak ah ka khuaruah a har tukmi cu hi tluk in a ngakchia in ai cit pengmi la a vun ṭum i a kal duh ti lo ah khan lung i fim bak ding si. Zia atu tan hi hitin ka um hnga. Hi ka lam thluan hi Bawipa nih a duh lo timi ai fiang bak i Balaam a holh hlan in Balaam i ai citmi a la a holh hlan in amah nih kil ṭhan ding bak si. Bawipa ka ngaithiam. Ka kir ko lai, ka lam hi a hman lo tiah kir ding bak a si nain Bawipa nih la a holh tiang bak kha Balaam cu a hrut peng rih. Peter chungah kan hmuh si Peter pahnihnak chungah kan hmuhmi cu Balaam cu ti prophet a simi pa cu ti thil ṭhalo in hmuhmi tangka a duh tuk ruangah ti saram a simi la a vun holhnak si a hrutnak a ngawlter e tiah a ti. Vun ruah ṭhan hmanh dawm le nau na. Nang le kei zong tutan ah hin zeidah thazaang pek ka duh ti si si ahcun na innchungkhar ah ka innchungkhar ah kan nu le va nupi le va le karlak ah tawn kan duh lomi kan tawn i kan fale nih pakhat an tuah kan duh lomi an tuah kan nu le va karlak zongah kan i nuam ti lo i hmuhthiamnak a um ti lo lungsaunak a um ti lo dawtnak a um ti lo si si ahcun a hlan bantuk tein kan innchungkhar a tluang ti lo a si si ahcun khupbil i Bawipa sinah kun ding kan si hallelujah la a holh tiang kha hngak ding kan si ti lo Bawipa zeidah na kan duh piakmi si Bawipa hmah kun ding bak a si timi thazaang pek kan duhmi hna a si Balaam cu cutin si lo la a holh hlan lo chung kha a hrut peng rih a ngap a sang peng rih a la kha hechat a tuk rih na kal lo na kal lo ti a forh rih Dawtmi le nau hna tuzan a rami vialte thawngṭha a ngaimi vialte la a holh tiang hi cu hngak ti hna hlah usih hallelujah la a holh hlan te ah la a vun bok le cangka zeidah Bawipa kan nunnak ah zeidah na duh Bawipa na hmaika ah zeidah kan sualnak a um Bawipa zeidah kan nunnak ah cawnpiak na kan duh tiah Bawipa hmai kan kun sisi ahcun la a holh a hau lai lo ee hallelujah la a holh a hau lai lo Joshua a nunnak ah kan hmuh ciami si. Israel mi vialte cu Jericho khua an do, cun Ai khua tuk ṭhan ding a si tikah Ai khua cu an va zoh tikah minung tlawmte lawng an si ko i atutan cu ralkap kan dihlak kal a hau lai lo, minung tlawmte lawng an si ko caah zeikhom tlawmte va kal ko usih tiah an i tim. Minung tlawmte lawng an kal. Ral an tuk ciammam cu an rak kil ah minung 30 le ti an thi. Ngaihchiatnak in an rak i Joshua kan sung cang kan sung tiang tiah ralkap vialte an rak kir tikah Joshua nih a bawk bak. Thawngthanhtu a sin an rak phanh ni thawk in a puan ai thlek in a khupbil a bawk ti. Hallelujah. Bawipa sin aw a theih hlan lo chung a bawk i Bawipa zeidah na kan duh piakmi si. Hi ram ah hin thah ding ah maw Bawipa na kan hruai tiah Bawipa sin a khupbil thla a cam. Bawipa nih Joshua tho zei ruang na bawk peng. Israel miphun vialte nih ka thinhunnak an tuah. Tuah hlah u kan timi hna nan tuah, cucaah i thianh hna tiah Pathian aw a ra. Cu te ah zeidah thazaang pek kan duh ti si cu lio caan te khan Pathian a lungput khin van ruah hmanh. Pathian nih aho dah a sual, aho chungkhar dah a sual timi kha Pathian nih a hngalh ko. Akhan nih cutin cun a tuah caah ka thin an ka hun te a ti bak lo. Israel miphun nih kan fialmi hna tuah u kan ti nan tuah lo caah tiah Pathian bia a ra. Dawtmi le nau hna Joshua ai fiang. Aw Bawipa duh lomi kan tuah ti ai fiang tikah Israel mi vialte cu a thianh hna. Zei nan tuah tiah thlam khat hnu thlam khat a kal. A donghnak ah Akhan sin a phan. Akhan sin a phan tikah Akhan cu a si ko Bawipa ka palh ko. Sui le ngun ka vun hmuh tikah ka mit a thi tuk i ka celh lo ka lak i ka thlam ah ka thup ti a rak chim taktak ko. Cu lio te ah zeidah chim ka duh ti si sia cu Pathian khi vun zoh ṭhan Pathian lungput khi vun ruah ṭhan manh. Joshua le a khut a bil le Bawipa sinah thla a cam lio ah khan Pathian nih i thawh dengmi tunai ka chim bantuk tein kha Joshua tho Akhan nih a sual cang ka duh lomi thil a tuah cang a fir cang caah cu pa sinah va kal tiah direct chim khawh a si ko. Nain Bawipa nih caan ṭha a pek. Ahodah ka sual ko Bawipa ka tuah ko tiah ahodah a rak phuang te lai tiah Bawipa nih a hngakmi a si. Hallelujah. Duhmi na Bawipa nih kan tuahmi ah kan hmuh dih ko. Bawipa hmai ah thuh khawhmi zeihmanh kan ngei lo. Na nupi sinah nai thuh khawh men lai, na va sinah nai thuh khawh men lai, na Khrihfabu sinah nai thuh khawh men ko lai nain Bawipa hmai ah nai thuh kho lai lo. Nain Bawipa nih cun mi hmai ah Israel hmai ah kha cu nu cu pa Akhan tho na sual tiah an auh lai lo. Nangmah te nih Bawipa cucu ka tuah ko tiah na kun a hau te lai. Hallelujah. Nangmah te nih na sualnak nai hmu i Bawipa na duh lomi cucu ka tuah tiah nangmah te nih nai hmu i nangmah te nai phuan a hau te lai. Akhan nih a sualnak ai phuang i cu sualnak vialte an thianh hlan lo chung Bawipa ai lawm lo. Akhan nih a tuahmi vialte, a thuhmi vialte an va lak dih i Akham innchungkhar vialte an hrawh dih hna i an thah dih hnu lawng lakah Bawipa nih a timhpiakmi hna Kanaan ram an phan ṭhan. Hallelujah! Dawmi le nau hna, tuchun ni caan ah zei ruangah dah kan innchungkhar a dam lo? Zei ruangah dah kan nu le va karlak ah nu le va kar a nuammi chungkhar kan dir kho lo? Zei ruangah ziah kan i daw kho lo kanmah le kanmah ziah kan lung a sau kho lo? Hika US ram lam ah kan theih ciami a si. Nu le va ai ṭhenmi an tam tuk hringhran cang. Fale karlak dawtnak um ti lo. Kan fale nih a kan kaltakmi a tam tuk cang. Hika hmun ah pakhat te thong ka theih i kai nuam lo ngaimi pakhat ṭhatnak lei zong cu a va si ve ko lai nain ṭhat lonak zong a va si kho men i an chim tawnmi cu hika US ram ah cun an ti Lailei i kanmah kan sining te van cuan ṭhan ahcun Lailei cu fa kan ngeih hna i kan fale hna khi nupi an ngeih hlan lo chung le va an ngeih hlan lo chung khi inndang chuah ti khi rak um lo cu mu. Atu cu hika cu si ti lo. Tlawmpal te an rak upa deuh i khawl an van kai tlawmpal te phaisa te an van kawl khawh ahcun ah inndang chuah tuah ning an ti an ti anmah te inn an hlang i anmah te an i chuak cang. Anmah te inn an cawk anmah te inn an hla an chuak cuahmah. Cucu na hmuhmi a si i na dawtmi a si ko lai tiah ka ruah ko. Chungkhar ah dawtnak a leng ti lo. Kan fale nih kan sinah an ngam ti lo. Kan fale kan sinah an hna a ngam ti lo. An i lawm kho ti lo. A zalong lo tuk an ti. Zalawnnak lawng kha kawl an i tim cang. I nu le va karlak zongah nangmah hi cu ah tiah an ti i dawtnak kan ngei kho ti lo. I tuzan ah thaizing zongah tampi kan chim rih lai nu le va karlak zongah tampi zeitin thazaang kan i pek lai i zeitindah kan kal han ṭi lai timi zong thaizing ah fak piin thazaang kan i pek te lai i chim ka duhnak cu dawtnak timi um ti lo. Nikhat nu kan innchungkhar kan zaw thluahmah. Khrihfabu kan zaw thluahmah. Kan fale thlarau le an zaw thluahmah. Cucaah zeirung ah hi kan tawn hnga? Ka dawtmi kule nau hna, Bawipa na hmaika ka sual ti pei kan sual kan i hmu lo cu. Miṭha kan i ruah peng, miding ah kan i ruah peng. Bawipa hmai ah a sualmi ka si, a thurhnawmmi ka si. Bawipa na duhmi ka hi na tu ka tuahmi vialte hi Bawipa na duh lo tiah Bawipa hmai ah sual kan i phuang lo cu ta. Cuti kan kal peng rih a si si ahcun dawtmi le nau hna hi nakin kan zuar deuh lai ti kaw. Hi nakin nikhat hnu nikhat kan Khrihfabu innchungkhar kan rawk thluahmah lai ti kaw. Cucaan ah tuzaan ah thazaang pek kan duh ko hna. Cu nu cu pa tiah Bawipa nih na min hi fak pin au a duh ko. Na sualnak hi ti mi sinah na chim ngam lomi a thli te na rak tuahmi hi ti lang pathok in Bawipa nih tuah khawhnak nawl a ngeih ko. Ningzahpi chiahnak nawl Bawipa nih a ngeih ko. An hmuh dih ko, an theih dih ko. A thli. thli thup tein nu le va si zongah a thli thup tein nungak tlangval ai chawmi pawl hna nan um zongah Bawipa nih an theih ko dakaw. Sualnak a thli tein a tuahmi um vialte Bawipa nih an theih ko dakaw. Bawipa nih cu nu cu pa hmang in ti na ningzak lak mi hmai ah phuan a ngah ko. Nan Bawipa nih an dawt tuk. Na ningzak ding an siang ve lo. Mi hmai ah na ningzak ding an siang ve lo caah Bawipa nih caan a kan pek rih. Hallelujah. Nangmah te Bawipa ka palh ko. Bawipa ka sual ko. Ka innchungkhar a dam lomi keimah ruangah a si tiah nangmah tein sual rak phuang deh Bawipa nih caan ṭha a kan pek. Hallelujah. Keimah ka nunnak zong ah cucu a si ve. A caan caan ah kan innchungkhar ah tawn kan duh lomi ka tawn tikah ka dawn zeidah a si hnga? Bawipa zeidah kan lawmhter lomi zeidah a si hnga? Kan khumbil tuah usih. Thlacam tuah usih tiah siapa zong ka ti lengmang. Ka innchungkhar ah tahchunhnak ah a caan caan ah nu kan si tikah ka zai caan a tampi, ka inn ka thin a hun caan tampi a um. A hlan bantuk ka si ti lo, ka fa cung zongah ka thin a sau ti lo, ka fale cungah ka thin a sau ti lo. Ziah hitin ka um hnga? Zeidah Bawipa a duh lomi ka tuah? Zeidah a si hnga? A caan caan ahcun kan tuah ciami kan tuah ciami hmanh khi sual ah kan rel lomi khi tampi rak um cu. Bawipa a duh lomi kan rak tuahmi hi kanmah nih kan i nuam ngai i Bawipa nih a duh ko rua tiah kan rak tuahmi zong tampi a um. Cu ahcun ka nunnak ah a hlan bantuk ka si ti lo, ka thin a tawi cang, vale cungah dawtnak ka ngei kho ti lo, ka fale ka hruai kho hna ti lo tikah ah zeidah ka bau hnga? Zeidah Bawipa a duh lomi ka tuah hnga timi kha keimah le keimah kai check ṭhan. E caan keimah le keimah kai hmu kho lo tikah ka dawt thlacam tuah usih. Ziah kan innchungkhar hi kan kal hnga? Ziah dawtnak um hnga lo? Kan fale hi bantuk an ziah an um hnga? Bawi ka dawt thlacam tuah usih Bawipa sinah ngaithiam nawl tuah usih tiah kan khup kan bil ṭhan tikah kan ruah lo leng pin kan sualnak Bawipa nih a kan hmuhter ṭhan. Hallelujah. Bawipa a si tak ti kha kha ka rak chim kha kha ka rak tuah Bawipa ka ngaithiam ko tiah Bawipa sinah ngai ngaihchih thiannak Bawipa nih a kan pek ṭhan. Cu nun taktak te cu kan ngeih siseh innchungkhar ah kan dam hrimhrim ko lai. Hallelujah. Cucaah dawtmi le nau hna a donghnak lei ah na tuahmi sualnak, na panh cuahmahmi sualnak vialte hi Bawipa nih a hmuh dih ko dakaw. Bawipa nih a theih dih ko dakaw. Bawipa nih a duh lo hi cu thil ṭhalo a si tiah na theih sisi ahcun na nupi sin na chimh ngam lo zongah, na vapa sin na chimh ngam lo zongah, na pastor te sin na chimh ngam lo zongah, nangmah ti lo na um lio te na khumpi lo Bawipa sinah thlacam tuah. Bawipa cucu ka tuah caah kai nuam ti bak lo Bawipa ka innchungkhar a nuam ti bak lo tiah pumpak nangmah hrimhrim sual ngaihchim Bawipa sin na kun sisi ahcun na innchungkhar cu dam lo um hrimhrim lai lo. Nangmah na dam cang sisi ahcun na nupi a rak dam lai, na vapa a rak dam lai, na fale an rak dam lai i Khrihfabu a rak dam thluahmah lai. Hallelujah. Cucaah tutan ah a nuammi chungkhar kan ser khawh nakhnga ding caah ai dawmi chungkhar, ai nuammi chungkhar kan ser khawh nakhnga ding caah nangmah hrimhrim sual ngaihchih a hau. Nangmah hrimhrim nih Bawipa ka ngaithiam tiah na khumh nai bih sual ngaihchihnak na ngeih a si si ahcun Bawipa nih tampi kan nunnak ah luatnak kan pek ko lai. Joshua bantuk tein Bawipa hmaiah kun hna usih. Tunai ka chim cang. Bawipa nih mi hmaipi ah ningzah mualpho ding a tuah khawh ni si ko nain zei ruangah an tuah rih lo. Hika hmun ahcun nan um rih nan um lai lo nain tunai siapa nih rak chim bantuk te atu i on live nan thlahmi hi vawlei cung mi vialte ca a si caah vawlei cung mi vialte ca kanmah Laimi vialte sin kan chimmi si caah hika ca lawng kha ruah lo tein ruah zatu rak thiam te u law chim ka dun ah cu atu ah ka aupi lengmang mi si hmailei zong ka aupi rih lai. Laimi chungah nu le va a phauh piami an tam tuk cang. Cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi a si hrimhrim lo. Hi thil hi Bawipa nih a fih tukmi a si. Nawbia pahra chung bak ah ai ṭialmi si. Va cung pa duh hlah, lu cu pa duh timi ai ṭialmi bak si. Nawbia tampi lakah Bawipa nih a hmasa bik in nawbia pahra chung ai ṭialmi hrim ah ai tel vemi pakhat si ve. Cucu Bawipa nih a duh bak lomi si. Na innchungkhar ca zong thluachuah si bak lai lo. Khrihfabu ca zong thluachuah si bak lai lo. Cucaah a rak tuah ciami nan um sual kan um kan nan um sual ahcun khirh awk ṭha ti lo caah Bawipa tu ngaithiam nawl ṭhan hna usih. Bawipa ka rak tuah sual caah ka ngaithiam ko tiah atu na chungkhar ah fek tein tuah khawhnak nun khawhnak rak i zuam cang. Hmailei ah tuah ṭhan lonak ding caah Bawipa sinah bawmhnak rak hal timi thazaang pek kan duhmi si. I atu a thli tein mi nih cun an i hmu rih lo nain a thli tein fung chungin a tawi cuahmah mi pa pawl nan sia nu pawl nan sia a min a ram tluahmah mi nan um si ahcun rak i ralring u. Bawipa nih hi thil hi a duhmi a si bak lo. Cucaah cu na sualnak naa ngaichih lo si si ahcun na duh tukmi chungkhar nuam te na ti lengmang mi hi na chan chung na co kho lai lo. Cucaah chungkhar dam na duh taktak maw? Nu le va kar i daw taktak din nun na duh taktak maw? Na fale nih thluachuahnak co hna seh tiah na duh taktak maw? Na duh taktak a si si ahcun na tuah cuahmi sualnak rak ngol dingah thazaang pek kan duh ko. Mi nih an theih rih lo, Bawipa nih an theih. Cucaah ka dawtmi ku le nau hna zeikhom si ah tuzaan hi thawngṭha bia a theimi nih zaangfahnak tein ka tuna ka chim cang a tuah ciami nan si si ahcun Bawipa hi hnu hmailei tuah ka tuah ti nak hnga lo ding ca Bawipa nangmah nih ka ngaithiam ko tiah nan nuva te Bawipa sin ngaithiamnak rak hlah u. Atu ah a tuah rih lomi tuah ai timi tete pawl a tuah cuahmi nan um si si ahcun ngol cang. Bawipa ka sualnak ka ngaithiam tiah ngol law Bawipa sinah khunpi law thlacam law na nupi na chimh ngam lo zongah na va na chimh ngam lo zongah Bawipa cu thil cu ka tuah Bawipa ka ngaithiam ko tiah khunpi law thlacam law Bawipa nih nangmah hrimhrim luatnak an pek lai i kan sualnak vialte Bawipa nih a kan ngaithiam lai i cuticun kan fale ca zongah thluachuah a si lai kan nupi le kan fale ca zongah thluachuah a si lai. Cucaah hi vawlei cung can te kan nun chung te ah kan panhmi lam te hi a ṭha lo tiah kan theih si sia cu ngol cang hna usih. Bawipa sinah rak kir cang hna usih. Hallelujah. Laimi hi tining kal ti hna hlah usih. Hi hnu hmailei ah cu nu cu pa cuti cun an um timi thawngpang thei ti hna hlah usih. Cu nak cha in cun cu hna chungkhar cu thlarau le an rak dam thluahmah. Cu hna innchungkhar cu thlarau le nikhat hnu nikhat an rak ṭhancho thluahmah timi thawngpang tu thei deuh hna usih. Hallelujah. Kan fale tampi an rawk cang. Nu le pa nih zumh tlak ten kan vale cungah zumh tlak te kan um lo ruangah le kan nupi le cungah zumh tlak ten kan um lo ruangah kan fanu kan fapa a vakvai mi an tam tuk cang. Ka nu sinah maw ka um lai, ka pa sinah maw ka um lai tiah a vakvai mi an tam tuk cang. Cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo dawhmi le nau hna. Cucaah tuzaan thawk in a nuammi chungkhar, a dammi chungkhar kan ser khawh nakhnga ding caah Bawipa nih kan sining kan hmuhter seh law Bawipa ka sual ko ka palh ko tiah Bawipa sin a kun i sua aa ngaichihmi nunnak ah Bawipa nih khuaruahhar in rian a ṭuan lai i a dammi chungkhar kan si ko lai timi tuzaan ah nan sinah thazaang pek ka duh si. Zaangfahnak tin kan dihlak te dir ta hna usih. A donghnak bik te a siapa nih a vun kan sawm han Bawipa sinah a tak tein keimah kan sualnak siseh, kanmah Khrihfabu kan sualnak siseh, kan innchungkhar sualnak siseh, kan Laimi vialte sualnak siseh, Bawipa hi kan tuahmi hi a sual ti hmanh ka pal ka sual ti hmanh kan rak hngalh lo Bawipa kan sualnak kan ngaithiam ko tiah a tawi tein chikkhat te Bawipa sinah sual ngaithiamnak nawl ṭhan hna usih law a tak tein sual ngaichih buin Bawipa sin fu ṭhannak ding ca kan sualnak Bawipa sin i phuang ṭhan hna usih chikkhat te. Hallelujah. Bawipa nih min thiang thangṭhat um ko seh. Hallelujah, hallelujah Bawipa. Ka pa nihin ni ka pa na fale ka nunnak ah nunnak na kan pek, damnak na kan pek tu zan caan ah Bawipa a thar in Bawipa na dawtnak kong na kan theihter ṭhan i Bawipa tu zan caan ah Bawipa hika hmun ah ka pa na fale na bia a theitu vialte kan nunnak keimah thawk in Bawipa kan sualnak kan hmuhter ṭhan law thlarau lei ah Bawipa a dammi chungkhar kan si khawh nakhnga ding caah cun keimah hrim dam ka herh timi na ka Bawipa na kan fialter caah Bawipa na cungah kai lawm. Hallelujah. Bawipa kan sualnak vialte kan ngaithiam ko. Bawipa na hmaika ah Bawipa hi na duh lomi a sual tiah na duh lomi a si tiah kan thei ko nain Bawipa kan hrial khawh lomi vialte chung si Bawipa nangmah nih teinak luatnak kan pe ko tiah na sinah zaangfah kan nawl ko. Bawipa nangmah lawnglawng kan teinak na si. Bawipa nangmah lawnglawng kan luatnak na si Bawipa. Kan Laimi phun vialte kan sualnak vialte kan ngaithiam lo Bawipa. Hika hmun ah Bawipa a ruah kan rak hngal lo caah Bawipa nangmah kan rak ṭihzah lo i Bawipa kanmah pumsa duhnak kan rak zulh sual caah Bawipa kan tuah sualmi sualnak vialte chung kan ngaithiam ko. Bawipa na duh loin kan rak tuah cangmi sualnak vialte Bawipa nangmah nih kan ngaithiam law cu chungin Bawipa kan ngaithiam ṭhan law a tak in hmailei kan nunnak zongah hika hmun a rak rami vialte kan dihlak si usih Bawipa online a rak ngaitu vialte si hna seh hi nu tu hmailei tu ah Bawipa na duhmi lo tu hi Bawipa a tuahmi si ti loin nangmah na duhnak tu a zulmi le a kawlmi na fale kan si khawh cio nak lei ding caah Bawipa tuzan ah a thar in keimah an kan dihlak na aw na kan theihter ṭhan caah Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Zumh awk tlak tein na hmai ka kan nun ve khawh nak hnga ding caah Thiang Thlarau nangmah nih kan bawm ko. Nangmah lo cun Bawipa hi kan pumsa duhnak bia kan tei kho hrimhrim lai lo Bawipa. Cucaah Bawipa nangmah nih kan sualnak vialte kan ngaithiam law teinak kan pe law Bawipa nangmah nih kan sual kan hmuhter law nangmah nih cu chung in si luatnak kan zaangfah ko tiah na sinah zaangfah kan i nawl. Bawipa nangmah kan i herh ko. Nangmah lawnglawng nih luatnak na kan pek khawh caah Bawipa. keimah in siseh Bawipa hika hmun a rami vialte kan dihlak kan nunnak ah nangmah nih luatnak kan zangfah ko tiah na sinah zangfah kan i lawm. Bawipa kan i lawm tuk kan chan a tang rihmi vialte zongah Thiang Thlarau nangmah nih kan umpi rih ko tiah na sinah lawmhnak biachim in thinah tho ṭhanmi Bawipa Jesuh nih min thla kan cam Pathian. Amen. Kan dihlak kan ṭhu hna lai siapa kan sawm hna lai nan cungah kai lawm tuk. Amen. Hallelujah. Tuzan tutan cu family night service a si bantukin family revival tiah kei nih cu ka hoi chim i chungkhar a ngandammi chungkhar si dingin thlacam nan chi in nan rak i timhmi a si. Thawngṭha ngaimi nih tamtak damnak luatnak nan hmu hrimhrim lai timi zumhnak ruahchannak ka nei. Cun nanmah sin i chim dingin siapa nih a vun ka chawnh bakin ka thinlung a cawlcang i Bawipa a kum hnihnak ka hin ZBC Khrihfabu sin in thok in vawleicung khuazakip sinah a ngandammi chungkhar si dingin na ka fianter ning in thawngṭha chim ding innka na ka onpiak ca kaa lawm ka ti. An sining anmah tein an i hngalh i an zawtnak anmah tein an i theih i a tak in damnak an hmuh khawh nakhnga lam rung hruai ko tiah cucu ka theih ni sin nihin tiang tuzan tiang thla ka camh i a si. Tunai zongah kan nu zong na von chim i nan sining nan palhnak i hngalh u von ti tikah tuzan kei tu cu i hngalh u ka ti lai lo na sining bak ka von langhter te lai. Kan dam khawhnak ding caah a hmasa bik kan zawtnak kan theih hmasa a hau. Kan sualnak kan i ngaihchih khawhnak ding caah sual i ngaihchihnak nih ding i a hmasa bik in zeidah ka sual ka palh timi i theih lo ahcun te sual ngaihchih khawh zong a si lo. Le mah caah a dammi chungkhar si ding in tutan ah kan rak i timh bantuk in tuzan thazaang kip tu nithum chungah Bawipa nih a tak in a dammi chungkhar si ding in tuzan rami siseh online kan telpitu siseh hi thawngṭha ngaitu vialte cungah Thiang Thlarau thar rianṭuan hram ko seh. Sile hal ka van duh eh zawnnak kong he pehtlai ti ka van chim hmasa la biahmai ṭhi phun kan khua ah a liam ciami kum ruk sin ka theih. Cu lio ah cun an fapa kum li maw si kum nga an fapa te cu motor chungah zarhpi chun pumhnak ah an philh sual. A rak i hngelh an fapa cu. A rak i hngelh i a nu zong nih a pa nih rak lak te lai tiah a ruah i a chuah hmasa an nu kha. An pa kha phone rak chawnh peng, phone chawnh biak hmai von phan tikah phone chawnh bu cun an nu kha chuak hmasa phone chuah von di bak ah a nupi nih a fale vialte kalpi rua tiah a ruah ve i a ṭum i motor taw cu a hrenh. Cu a fapa a rak i hngelhmi te cu an nuva in an philh ko. Ṭhal liopi a si i 108 hrawng a linh cu ni ahcun von tuah hmanh zeitluk a lingh lai ning maw? Cuticun an pahnih an philh in pum ko biakinn chungah cun an pum i an fapa te cu a rak ṭhang ciammam i zeitluk in dah motor chungah a rak tuar lai zia. Zapi thlacam caan phan hnu lawngah an lung a fim. An lung fim i ziah kan fapa te teh tiah anmah le anmah an i hal. A pasal nih a nupi a hal. A nupi nih a pasal a hal. Ziah na kalpi lo maw tiah a ti. Kalpi hlah a ti. Cun a nupi zong nih ziah na rapi lo maw a va a ti ve. Ka rapi, rapi hlah a ti. Cu bak cu ai kan philh ko tiah an vun zuan hnawh tikah cun an fapa te cu motor chungah a rak thi cang ti tluk in a si cang. Thlan he a angki vialte a cin dih cang. A ṭih tuk a lau tuk nak ah amah te innka on a thiam lai lo i a au lai ning le cu tluk a lingh lio pi ah zapi thlacam tiang van si tikah ka tuak chun i nazi pakhat dengmang salai an philh caan i sen. Mah tikah a rak thi cang ti khawh a si. An nu an pa an pahnih zeitluk in dah an lungfah lai an ngaihchiat lai ning maw? Ala a angki cu a ti a nu nih ka chim ṭhan i tihin von sor ah hin ti hrai hnih tluk in a chuah men lai ti angki a cin dih a thlan le a ling tuk nak ah Kan khua cu Garden City cu khua fate a si tikah sizung nganpi a um lo. The whole town khi a khuan ningpi man ah population thong 30 hrawnghrang lawng si cu mi tlawm te umnak te khua fate a si tikah sizung ṭha sibawi ṭha um lo an timi cu a rak thi rih lo an fapa te kha le an nu le an pa santlai lo man an fapa cu an nunnak liam dengmang in a um i cu tikah an timi cu kan sizung hika kan khua cu thlop khawh si lo khua ngan deuh ah kalpi hau cang motor zong in kal a ngah ti lai lo a thi lai helicopter lawng lawng in a ngah lai a rang cem helicopter lawng kan zuanpi lo ahcun te helicopter man cu nazi cheu cit ah thong nga zanga rak si dola holh ka let piak ka van theihnak kha si kha pawl kha cu tikah a pa nih chimmi cu ka fapa a dam ṭhannak ding a si ahcun zeizat ka dih zongah ka ngap ko te sign thut ka fapa a dam ṭhannak ding ca a damnak ding ca a nung ṭhannak ding ca a damnak ding ca si ahcun zeizat a man a fak zongah kaa ngap ko liam dingah kaa ready ko e tiah an nu va tein a chim ko nu le pa hna chim ka von duhmi cu cucu ka von langhternak a ruang cu aho cio paoh hi taksa lei ah kan zaw tikah aho cio paoh hi dam ṭhan kan duh tikah cun cu kan zawmi kan zawpimi kan zawtnak he pehtlai in dam ṭhan kan duh tikah a herh ahcun sibawi kan kal lai a herh ahcun surgery zong kan tuah lai kan khua um lo si le sizung a ṭha deuh khua dang ah kal a hau ahcun kan kal ko lai kan ti i a herh ning in dam ṭhannak ding caah a si ahcun man pek ding ah timhcia te kan si dih ko lai ka zumh ko cucu taksa lei caah a si sile hal kan duhmi cu kan family a zaw nan fanu nan fapa taksa lei ka ti lo maw thlarau lei ah a ngandammi chungkhar kan si lo tiah nan vun theih asilole damnak na duh taktak ṭhan a si ahcun man pek ding ah naa ngap ve maw? Zeizat dih zongah ka fa damnak ding caah a si ahcun man pek ding ka ngap ko timi a pa nih chim bantukin nan family cio nan nuva kar ah Khrihfabu ca kan Khrihfabu pi damnak ding ca kan family damnak ding ca kanmah nuva ka hrimhrim zongah damnak umnak ding caah man pek ding ah naa ngap maw? Are you willing to pay the price? Zeizat a dih zongah ka van ti tikah a tangka pi ka chim mi si lo. A herh ning in zei bantuk cawlcangh a hau zongah a herh ning in man ka pek ko lai tiah ka family damnak ding ca i a herh ning in kai zuam ko lai tiah man pek naa timh hlan lo chung cu bia kan kamh ngam nan family a dam bal lai lo na Khrihfabu zong a dam bal lai lo cucaah aho pawl dah damnak tling an hmuh ti ahcun damnak taktak a duh i damnak ding ca i a herh ning in a cawlcangmi pawl ka damnak tling an hmuh ve. Tahchunhnak pakhat ka von char lai Bible chung bia. Kum 12 chung a zawmi nu a neimi phaisa vialte a dih cang a ti. Dam a duh caah a phaisa vialte a hmang dih cang. Cu zong cu a dam hlei rih lo ti. Dam a duh tikah ka damnak ding ca a si ahcun a ti. A phaisa vialte cu a hmang dih a dam hlei lo. Na donghnak ahcun damnak ding ca tiah hi tluk minung tampi lakah Jesuh a puan par te ka tawng ahcun ka dam lai tiah zumhnak ruahchannak a nei i cu dam a duh ruangah heh te ai pah chih ko lai ka zumh ko ai teng chih ve ko lai ka zumh Jesuh puan par te ton khawhnak ding caah a herh ning a thazaang chuah bak ko lai ti ka zumh ko. A donghnak ahcun a tak tein aa ruahchan ning a zumh ning in man a pek ning tein Jesuh puan par cu a von tongh tikah cun a tak in a dam timi kan theih ciami konglam a si. Nang teh na family a ngandammi chungkhar si ding in man pek ding ah timhcia na si ve maw tiah hal kan duh i nangmah le nangmah zong i hal ve. Na pawng ummi kha van ka chimpiak. Man pek loin dam khawh si lo tiah van ka chimpiak ta. Man pek loin dam khawh a si lo. Cucu a tak si reality zeilei paoh te caah khan man pek hau. A man ka van tiah a tangka theng ma ka chim tumi si lo. Zeilei paoh te maw na van fian ko la. A buak tla ka van chimmi kha si. Man pek loin dam khawh si lo. Taksa damnak ca zongah man pek hau. Thinlung damnak ca zongah man pek hau. Thlarau lei chungkhar ca zongah damnak ding ca zongah man pek hau. Zei man pawl dah a si timi, zei bantuk kan pek lai timi ka von langhter lai. Cun chungkhar a zawtertu zei bantuk aho bantuk nu le pa pawl dah an si timi kan sining cio te ko seh. Chungkhar damlonak a ruang chungkhar zawtertu nu le pa hna ka von langhter lai, list ka von tuah lai, pariat hrawng maw zaangfahnak te project ah khin khoika maw ke lei ah maw or lei ah maw von ka ka piak law kan unau. Cun chungkhar a zawtertu nu le pa kan ti lai maw, nuva ka von ti lai maw, cuticun kan sining kan zoh lai. A dihlak in na sa lai ka ti duhnak cu a si lo nain kha lakah na sining na zia zong pakhat khat ah ai tel sual si ahcun e kei zong kan family a dam lonak a ruang, ka Khrihfabu ah ka nunnak a dam lonak a ruang hi hi ruangah pei ka rak si ve ko hi ta tiah khan na van fian lai i cun cu damnak ding caah cun zeidah na tuah hau ve timi zong Pathian bia in thazaang kan pek lai i a donghnak ah nangmah le nangmah biachahnak na tuah hnga dingmi cu man pek na sian ve lai maw timi te hi si. So aho cio poi kut vun thlir tir selaw online ngaimi pawl zong maw nan family a ngandammi chungkhar si nan duh maw tiah cun yes kan ti dih ko lai so lo maw? Aho cio pawl cu ngandammi nun a ngandammi a dammi chungkhar si kan duh dih nain a dammi chungkhar si cu kan duh nain man pektu cu kan duh ti lo. A poi taktakmi si. Mah ca a ngandammi chungkhar si na duh maw ka duh ti na von leh si ahcun pahnihnak question cu a herh ningin man pek na sian lai maw timi hi thukpi in rak ruah cia te timi kha langhter ka von duhmi si. Man pek loin damnak tling nan hmu kho bal lai lo. Kan Pathian zong nih a kan dawt tuk caah a fale vialte hell ram kal i thlarau lei sung ding a kan sianh lo caah a lamkip in kan dam khawhnak ding, kan ṭhancho khawhnak ding caah man sung tak a simi fapa neichun te a kan pek siang ko. Culo maw? Jesuh zong kan nunnak khamnak kan conak ding caah a nunnak dihlak bakin vailam cungah a nunnak pek in man a kan pek piak. Zeitluk in a fak zongah an damnak ding ca, nunnak an hmuhnak ding ca kan Pathian zong nih man pek ding in ai timi a tak in a pek bantukin nangmah lei kap zong in te man pek a haumi tampi um ve te ko lai. Sile a hmasa bik in chungkhar a zawtirtu nu le pa phun hna ti khin kan von zoh hna lai maw? A poi lo, a tlangtar kha a van lang lem lo. It's okay. Okay, cung le ka van tarmi tialmi kha a van lang lo i chungkhar a zawtertu nu le pa phun hna tiah khan a tlangtar ka van tial i kan projector tialmi a van bit deuh caah khan te a van lang lo. A tlangtar ah chungkhar a zawtertu nu le pa phun silole nuva tiah khan list ka hngalh tawk tein ka van chuahpi lai i cu chung ihsin nan sining zeidah a si rak zoh ve u law. So chungkhar a zawtirtu nu le pa phun tampi lakah pakhatnak cu thlarau lei mitcawmi nu le pa hna nih an chungkhar an zawter. Thlarau lei mitcaw nu le pa phundang kan va chim si ahcun cheukhat cu piangthar bak lomi zong an um ve. A piangthar bak lomi nu le pa nih a zeitin man hi chungkhar a damter kho lo. Cun cheukhat cu an piangthar ko nain biatak an pemh lo. Thlarau cu an nei cang, Jesuh an co cang, sihmanhsehlaw an nun biatak an pemh lo ca thlarau an mit an caw ruangah khin an nun aa thlen lo ruangah Thlarau mitcaw ti lo hnu hnu thlarau mitcaw cang hnu hnu cun ti Jesuh chim bantukin mitcaw nih mitcaw lam a hruai ah cu khoika a tla lai? Khur chungah a tla lai ti si. Cucaah kan pastor te, kan Khrihfa upa te lawnglawng hi maw, upa hruaitu lawng hi maw mawhchiat lengmang lai ci. Laimi hi a cawn lomi ahcun complain a thiam cem miphun kan si. Mi soisel a ṭhawng cemmi ah kan tel ko. Cawn lo ahcun ti cawn a hau lo mi soisel ding ahcun a mak lawlaw kan thiam tuk. Salo maw? Von zo law kan kan miphun kan sining pawl hi ah Pathian nih ani cu cutin a hmang cutin ti ahcun negative kan hmuh colh. Cuticun soisel colh. Kan hruaitu te, kan upa pawl, kan pastor te, annih cu an i biatak lo cu te, annih cu Pathian bia an pemh lo cu te, thlarau an don cu ta, innka an on lo cu ta tiah hruaitu cu hehchat tiah nu le pa tampi member nih kan hei soisel ngai. Nai hruaitu mitcaw kong cu kan hei soisel i kan hei zai len i kanmah nu le pa lila tu cu kan thlarau mit a au maw au lo ti zong cu i check ti um lem ti lo ai. Na pawng ummi sehernak in von chim ta, na thlarau mit au a hau ve von ti ta. Se cu thlarau mit caw cang hnu ah cun a pal le hmaan an hngal ti lai lo, a dik maw dik lo ti cu an thleidan kho ti lo, an ruahnak ning pi bak in an kan hruai cang cu, an hruai cang. Nu le pa tampi thlarau mi a cawmi nu le pa Laimi kan tam tuk hringhran. A percentage mi ka chim kho lo, ka hngalh lo, Pathian ka si lo caah. Nang ka hngalhmi cu a tam u hi cu thlarau mi caw deuhmi nu le pa Laimi kan tam deuh timi hi ka hngalhmi hi a si. Zeitindah kan hngalh khawh timi a tanglei ka van langhter cuahmah lai, ka van fianter lai. Von zoh usilaw nu le va kong ah khin tawite ka van rel piak ta lai. Bible nih ken si ahcun Timote cakuat chungin chimmi Timote kuat khatnak a ngan a ngan pahnih relnak pariat in relnak pahra kar khi va le kong le nupi le kong ca i a van chim i Timote kuatkhatnak a ngan pahnih relnak pariat in rel hram ka rak thawk lai i pahra tiang. Timote cakuat ah hin family kong deuh hi tam nawn te chimhmi Timote nupi nu, nu le ca va le ca kan ti lai maw, cun Peter cakuat zongah khan a langhtermi um. Cun a zawmi a dam lonak kong he pehtlai in phungthluk bia chung bia zong tlawmpal kan, kan kau lai, cun Salm chung zongah kan zohṭi hna lai maw. Timote kuatkhannak a ngan pahnih relnak pariat ah pa paohpaoh nih hmunkip ah thlacam hna seh ti ka duh. Pathian sinah i pe in thinhunnak zeihmanh um lo le bia elnak zeihmanh um loin Pathian sinah cun an kut hler hna seh ti. Pa paohpaoh nih a ti. A fiang taktak si Pathian bia. Bible chungah Pathian nih hin bia chim tikah a langhter tikah a hlei zong i chim tuk lo, vel hlei phun i maw, cun a bau phun zong i chim lo, vai ṭih cia bakin a von chim ko. Lai holh in rel zongah, Kawl holh in rel zongah, Mirang holh in rel zongah hin a fian khawh ning mi hi a tampi ko. Pa paohpaoh nih hmunkip ah thlacam seh ti a fian khawh ning cu, right? Nu paohpaoh a ti lo, Khrihfa upa a ti lo, pastor a ti lo, pa paohpaoh nih thlacam hna seh tiah Bawipa nih a kan cawnpiak. Hallelujah! Na pawng ah hin pa a ṭhu ve si ahcun van ti hnawh ta, thlacam hi nu rian lawng a si lo tiah van ti hnawh ta. Bialam phan ah nan Khrihfabu atu camp zong ka tuah bal i mino camp ca he siseh te Sunday school camp ca he ka uar tuk mi nan hruaitu nan pastor te pawl ka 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 min hmuh bangin ka van thangṭhat hna lai. Camp dang ah hin ka ka kal ah hin pastor cheukhat cu a zulh bak lomi zong an um ve. Camp dang maw khi camp cu ai dang pastor cu hruaitu cio cio ah khin cheukhat cu an kan zulh ko. An rak zulh nain Pathian bia zong ngai lo. Thla zong cam lem lo. Zei siman tuah ka thei ve lo. An luh chen chuak se khuazei khi busy ngai phun an hoi umter. Khanak in a zual mi cheukhat cu nga nan von siu su na von chap rih cu khem ah khin. Me ka kawl ti phun khan le ma laka nan pastor pa hi cu a ka hmuh mi ah cu khuaruah pa khan ki nai te kan riak ti zan tim tiang thla a cam bak ko. Mino pawl khem tuah lio ah 2000 a voi khan rak ra lio khan sin mi kan uar bak. Mah ca hin hlawknak nganpi zong kan hmuh ve mino khem kan tuah lio ah maw sesai lo he keimah kan tuah ṭi lio ah khan thlacam nenh chih in cawnpiaknak siseh crusade siseh zeilei paoh te si thlacam nun neih le neih lo cu aa rak i dang taktak si. Thlacam an nun a neimi thla a cam lengmangmi hruaitu pastor Khrihfa upa nu le pa hi cu an fale cu an dam bak ve ko. Zakhat ah 50 hi thlacam nun a neimi family Khrihfabu cu damnak ding caah khin a ti chia cang ka chim ngam cu. Zoh peng u. Zakhat ah 50% hi cu dam hram an thok cang thlacam a neimi hi. Atu kan nih ngaihchiat simi cu thlacam kan tha thu tuk. Meeting tuah kan ṭhawng tuk khuaruahhar bak si. Nazi pali meeting kan tuah khawh, hersele chun ni tlak meeting kan tuah khawh. Tu lio phei cu a ruang phunphun peng tlang ram kong ah khin a hau lo ka ti lo. A hau ve ko na zan khuadei thlacam zong an tuah ngam. Cu tluk in zan khuadei meeting tuah khawhmi, chun ni tlak meeting tuah khawhmi kan pa le pawl nih hin minute pali ma thla an cam kho lo he. An kan ti rih thlacam hi cu le nanmah evangelist deuh pawl rian an si a ti phun. Kannih pastor pawl kan cam kho lo ti bantukin thlacam kan nei hna lai tiah hin nubu ta bantuk ah ai ruahmi cu kan tampi right? Nan nan si ve mak hngalh lo. Thlacam thlakhat ah voi khat te tampi si lo thlakhat voi khat te talvan tian pa a chuakmi hi cu kutdong panga man hi tling kheng khiak kho lo. Khrihfabu kip deuh an rak si pah ko. A rak chuakmi cu nu deuh lawng te kha an si. Nain Bible nih chimmi cu pa paohpaoh nih hmun kip ah thlacam hna seh a kan ti. Hallelujah! Hmun kip ah ti caah a biang theng lo zongah innchung zongah khoika poah khan thlacam ding si. Atu cu kannih cu a biapi cem ti khawh si. A hramthok cem damnak ding ca i thlacamnak kan neih lo tikah kan family a dam kho ti lo. Va ngiat peng u. Thlacam nun a neimi nu le pa an family cu an dam deuh ko. An fale zong an fel deuh ko. Cucaah thlacam nun nei ve cang hna usih. Thlarau mit au ve cang hna usih. Hallelujah. Cun a ti thlacam nun neimi le cun Pathian sinah i pek in a ti. Pathian sinah i pe dingah an kan duhsak piak. Khrihfabu lawngah i pe an ti lo Pathian sinah. Ti hnawhmi cu si lo nain zapi ca ka chimmi si maw nanmah ZBC ca theng si lo vawlei cung huap in Laimi vialte ca khan a si. Laimi Laipa le pawl patung pawl kum 35 a cung te hui Khrihfabu ah cu kan i pe ngai nain Bawipa kan i pe lo. Ai khah deng mang alo ai lo lo maw? Khrihfabu ca cu an teimak tuk. Khrihfabu ah cu an i pe kho tuk nain thlarau lei ca Bawipa sinah cu an i pe duh bak lo. Khrihfabu ca an teimak tuk nain Bawipa caah cun an teimak bak ti lo. Phundang ka van chim si ahcun tlang rian ṭuan bantuk men in mi min hmai zoh men in a ṭuanmi kan tam tuk. Mah ca Khrihfabu pe ṭha lo ka ti duhnak si lo nain ka, ka point cu ti Bawipa ah i pek dingah an kan cawnpiak. Bawipa ah i pek u law ti thinhunnak zeihmanh um lo le bia elnak zeihmanh um loin Pathian sin tu ah thlacam hna u sih tiah khan ti. Tawite ka von ten ta lai pa le vialte nu le vialte hna thinhunnak hi zeitluk in dah a chia timi na hngalh ciami si nain ka von langhter ta lai. Thinhun in bia na chim i na zai ahcun nan fale nih upat an pekmi na sung lai. Thin a sum khawh lomi paohpaoh cu nangmah lila na sum peng lai. Thinhunnak nih nan sung hnga dingmi pakhatnak Pathian thluachuahnak nan sung te lai. Pahnihnak mi upatnak nan sung te lai. Pathumnak mi nih an dawtmi nan sung lai. Mi nih an tlaihchanmi mi ka van ti tiah na fale ca hrimhrim ah tlawmpal ah number palinak a rak i tel te la ka ṭialmi ah khan. Cucaah thinhunnak zeihmanh um loin bia elnak um loin Pathian sin tu ah i pe u law thlacam hna seh tiah nan kut kha hler u tiah pale ca a kan cawnpiak. Nain kan thlarau mi a van caw ve tikah cun kan duhning paoh kan um cang. Cun nu le hna zong a ti. Nu zong a za tawk le aa dawh tawk in i thuam hna seh ti ka duh. A za tawk in nan i ṭap ahcun za ko tinak kha si ko. Cun ti an sam kha a hlei in a hluat in i tom hna hlah seh. Sui hlawn le lungvar hlawn le hnipuan man sang tuk tuk in i ṭamh tuk hna hlah seh a ti. Ka von relmi le Bible chungah a ṭialmi le atu lio i ramthumnak phanmi Lainu pawl kan zia cu ai kalh bak in ka theih ko rai. Aho ti hnawh ka si loin a tlangpi in a buak tlang a va zoh. Atu Lainu pawl zong hi Laitlang i ai biatakmi thlacam lengmangmi zong US an phan, Australia an phan, ramthumnak an phan i chunglei tu i ṭamh ti loin lenglei lawng te an i ṭamh cang. An sam an ti che, an mittlang an ti che, an hmai an ti che, face care, skin care, mittlang care ti, a donghnak ah na thlarau na care ti lo. Salo maw? Na pawng ummi nu kha van ti hnawh ta. Skin care nakin thlarau care a biapi deuh van ti ta. Si cu herh lo si lo maw? A hau lo a ti lo. Bible zong ah fiang te Bawipa an lak nih a za tawk in a ti. A za tawk in nan i ṭam ah a za ko ti. Atu kan nih cu a za tawk timi biafang kan lonh cang. A luan cang. A luan bak in a luan cang. Von zo law nu le hna thli ten vale vialte na ka van chim nan nu nih him a ni puan ca le a sui ṭhi ca le a sam ca le a thilri ca a cawkmi a hmangmi tangka i von tuak selaw Laitlang khuate a ningpi in kum kha an cawm kho men lai. Kan hmang tuk cang ti duhnak, right? Cu zong cu a za hlei lo atu tiangah kan lenglei lawng te kan buai tuknak ah kan chung lei kanmah pumpak ca siseh kan family ca kan tlolh cang. Na mui cu, na vun cu, na hmai cu, na sam cu, na hnipuan cu a rak i dawh ko e a hmaan. Nain na chunglei kha a zohchia chin cang. Na zia a rak chia chinchin cang. Na thin a tawi cang. Na zai a tam cang. Cun na family kha a rawkral cang hin na hngalh maw? Mah ca a za tawk in a ti. Lenglei nakin, hnipuan nakin, sam nakin, skin care nakin, sui le ngun man sang tukpi nakin Pathian lei tu ah i zuam hna i zuam hna seh tiah Bawipa nih kan cawnpiak ko. Biaknak a ṭanmi nu nih an tuah tawn bantukin ziaza ṭha tu in i thuam hna seh ti. Hallelujah. A von fian khawh ning cu biaknak a ṭanmi nu, biatak a ṭanmi nu, Pathian a tlaichanmi nu nih hin an tuah tawn bantukin ziaza ṭha tu in i thuam hna seh a ti. Elo um lomi thil pakhat cu zeitluk in a hnipuan dawhdawh, a hnipuan ṭhaṭha, sui le ṭhi diamond pin ai oih len zongah a zia chiami Lainu cu a ṭhi nan ci hlem lo. Salo maw? A hau sumana mithlam ah cuan lai cim. Na kong ko chim ka ti mi si. Zeitluk in hnipuan dawh ai hruk len zongah, zeitluk in motor ṭhapi ai cit len zongah khi a ṭhi nan ci bak ve lo. A zai tam lengmang mi a zia chiami pawl cu zei ah nan rel ve lo. Silo maw? A tak in a ton ko lai cu cu. Anmah lawng silo, nang zong na si ve. Na lenglei zeitluk nai dawh zongah na thil thuam, na innpi, na ṭhutdan, na TV zeitluk in a rak i dawh man fak nan cawk zongah kha na family a rawkral i nan fale a dam lo ahcun, nan chungkhar ngandammi family si lo ahcun ahohmanh nih ṭhin an ci hlei lo. Nai dawhnak taktak cu na hnipuan le na inn ah si lo, na chunglei nunzia ah khan a si. Hallelujah! Cucu Bawipa nih an kan duhsak piakmi cu si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Mah ca hi minung tam deuh cu kan thlarau mi a van caw tikah an caw tikah khin lenglei tu an i ṭap maw i chunglei tu an i ṭap ti lo ai. An lenglei cu a rak i dawh chin nain an chunglei cu a chia chinchin cang. Thlarau mit a cawmi nu le pa nih family an zawter, fale an zawter. Lenglei lawngte a ṭapmi nu le nu siseh pa siseh fale an zawter ko. Hlan lio ah cun ka rak ti tawnmi cu patung pawl hi khi an mit a ram tuk an ti maw si tlangval thiam tuk ti maw si lai holh in ka biafang hmang mi ah van palh zong si kho men patung si cang hnu zongah tlangval um i ummi pawl nungak zo a duh tukmi patung pawl khi ka rak ti lengmang i pa patung lawngte pa lawngte hlah maw tiah ka rak ruah i nikum isin thok in khual ka von tlawng ka von tlawng ka von tlawng i keimah ka chim mi si lo maw? Nanmah nu le nu pawl nih an chimmi si. An von i ti a donghnak ah cun nutung pawl zong Lai nu pawl zong tlangval mit au mi lawng te an si cang ti. Pa mit au, pa mit rem tiah khan an kan ti le ka khuaruahhar. A si bal lo cu zei si lai lo le von zoh ta sia pa ti. An Facebook account zong ah anmah pakhat te lawng nungak bantukin an profile zong hmanthlak an i chiah ti. Ti bantuk pawl maw? Anmah le anmah an i ceih zongah an mit au zong hi pa mit au. Pa lawng hlah maw rak si tiah hin nutung pawl zong cu nungak ai thiamtermi kan tam tuk cang. Na pong ṭhumi nutung kha von ti hnawh ta nungak na si ti lo von ti ta. Si cu cheukhat Lai nutung pawl cu nungak nak man a zualmi an tam. A tak in ka hmuh cangmi pawl ka ti bia si. Nan dihlak cu salah e. Cheukhat ka ti bia si. Nungak nak man in ai zual i a pum ai kher ve ning le exercise ai ti gym a kal lengmang ei le din zong a man fak fak healthy food a ti ni puan zong ah khan a bari langnak ding ca khan ai ti le amah le amah leng le ṭam mawi tuk nak ah khan a family a tolh dih cang. Ṭihnung taktak mi a si. Cucaah thlarau mi cawmi nu le pa cu chungkhar an zawter. Na si ve sual na hnga lo caah Bawipa nih fian in pe ko seh. Kha bantukin na rak si sual a si ahcun lenglei lo a ṭam mawimi na rak si sual ahcun tuzan in na caah i ngaihchih zan a si. Tuzan in na caah nun thlen zan cu a si. Hallelujah! Pakhatnak thlarau mi cawmin in family an zawter. Pahnihnak cawnpiak zia a thiam lomi nu le pa nih chungkhar an zawter. Silole dawt zia a thiam lomi nu le pa nih chungkhar an zawtter ve. Cucu kan tel cio ko lai tiah keimah zong kaa tel kan nuva zong kan tel ko. Ahman aho cio paoh hi thiam cia in chuahmi kan um lo. Kan chim boihra bantuk in ti thiam cia in hngalh cia in a chuahmi kan um lo i sihmanhsehlaw problem te tlawmpal kan van langhter te lai. Kan thiam lo caah khan cawnpiak zia kan thiam lo caah le dawt zia kan thiam lo nak nih kan dawt ko bu ah ṭha seh fel seh ti kan duh ko bu ah khan a chim zia a hruai zia kan thiam lo ruangah hin kan fale nih a kan huat chinchin si lo maw? Nu le va kar zongah i pehtlaihnak maw i tlaihchannak a tlawm chinchin i ṭhatnak bia kan chim dawtnak bia kan chim tiah kan zai le lebang van chuak tikah kan aw cawi ning zong in siseh kan tuahsernak zong siseh mah ca fak tuk in kan cawn haumi kha a si. Ma cu he pehtlai in tim cheukhat cu zei ruangah dah cawnpiak zia an thiam lo i dawh zia an thiam lo tiah cu a pathumnak ah ka von hmuh khawhmi cu cawn aa timh lo ruangah khan a si. Kan thiam lo ti men khan kan dihter. Kei cu maw fale chimhrin piak ka thiam lo, cawnpiak kan thiam kan ti a hmaan ko kan thiam cio lo. Kan thiam lo ca pei kan thiamnak ding ca cawn a haumi si cu. Mah ca tuan ka chimh tuan ka chimhmi si. Dam na duh ahcun man pek na sian lai maw? Cu man pek a ti tikah khan um sawhsawh in a ngah lo. Rian te von ṭuan, phone te von tuai, luklak le inn phan le cangkan meh te von chum, rawl te von ei, von i manh le cangkan sofa cungah von ṭhut, shopping te hoi kal luklak men i cuticun thadam tuk men in na ṭhangcho bal lai lo. Family hruaizia thiam na duh ahcun simple ka von chim lai, thlacam in hal hau. Bawipa, fimnak ka pek tiah hal. An pek hrimhrim lai. Jeim pakhat relnak panga paruk ah, Jeim a ngan pakhat relnak panga paruk ah fimnak ka bau tiah a hngalhmi nih cun ti zeizong vialte siang ngai a pektu Pathian sinah thla cam hna seh ti. Thla a cammi nih cun fimnak ka bau tiah thla a cammi cu Bawipa nih a pek bak ve. Nihin ni ah Bawipa sinah fimnak ka hal i ka hrut chin timi an um bal lo. A takte Pathian nih a pek ve. Cucu tette ka hmuhmi si. 2015 tiang hi mino cawnpiak zia ka thiam lo. Mino khem zong hruai zia ka thiam lo. Mino he hawikom zia ka thiam lo. Khrihfabu cawlcang zia zong ka thiam lo. Family dawt zia zong ka thiam lo. Ka thiam lo ka sining kaa hngalh. Bawipa, hitin ning ka si kho lai lo. Na rian le ka ṭuan cang fawn. Hitin ni cun Bawipa na sunparnak ka langhter kho bal lai lo. Khrihfabu ka damter kho bal lai lo. Ka family nangmah duhning chungkhar vanram ka ser kho lai lo. Fimnak ka bau. Bawipa fimnak ka pek. Nupi le dawtzia thiamnak fimnak ka pek. Fale dawtzia thiamnak fimnak ka pek ka ti. Mino he hawikom zia thiamnak fimnak ka pek ka ti. Khrihfabu hruai zia, na rian ṭuan zia thiamnak fimnak ka pek ka ti. Caan man zia thiamnak fimnak ka pek. Chawva man zia thiamnak fimnak ka pek tiah ka hal. Nangmah hngalh chinchinnak fimnak ka pek ka ti. A tam tuk hal dingmi. Hal ve cio nu le pa hna. Na hal ahcun Bawipa nih siang ngai a kan pek caah an pek hrimhrim lai. Cucaah family dam a duhmi nu le pa paohpaoh nih damnak lam fimnak Bawipa sinah hal u. Pakhatnak thlacam in hal khawh a si. Pahnihnak a bia relnak thawngin hal khawh a si. A bia na rel deuhdeuh ahcun na fim chinchin lai. Zeicah? Pathian duhnak le Pathian fimnak cu Pathian bia chungah a um. Hallelujah! Cucaah cu Pathian bia na rel deuhdeuh, na cawn deuhdeuh ahcun Pathian duhnak na hngalh lai i Pathian fimnak naa chap chin lai i donghnak ahcun nan family, nan fale cawnpiak zia nan thiam lai. Nu le va zong dawt zia nan thiam chin lai, na fim chinchin te lai. Thlarau kha nun timi hi um sawsawh in um ah khan a rak khahmi a si lo. A bia thawng in Pathian bia in a kal hlanmi nun ah Bawipa nih thlarau in a khahter. Cun thlarau mi fa hna nih an ṭialmi cauk ṭhaṭha hna zong rel u. Thawngṭha atu ahcun Kawl holh, Lai holh, Mirang na duhmi holh in online ah ngai ding a tam tuk cang si lo maw? Ngai u, na chap ṭhimṭhim lai. Cawn i tim u tiah ka von langhter duhmi a si. Nihin ni tiang i na hngalh lonak a ruang cu cawn pei nan i timh lo cu. Mah caah dam na duh taktak maw? Na family chungkhar a dammi si na duh maw? Na duh ahcun man pek a hau te lai tiah tuan ka chim bantuk in cawn nai tim lo ahcun nangmah kel pek in a si te lai. Cun chungkhar a zaw a zawtertu a ruang pali na ka van chim ṭhan lai. Cheukhat cu an cawn i an theih pah ko nain an theihmi Pathian duhnak lam kha thlen an i tim lo. Lam an theih ko mu. Bawipa duhnak zeidah a si? Ka fale zeitin ka hruai lai? Zeitin ka nupi ka dawt lai? Zeitin ka chungkhar ka cawlcang lai timi an theih ko nain an theihmi Pathian bia ningin thlen an i tim lo. Tete in ka von chim ning si ahcun Laimi hi thawngṭha kan ngai ah hin ka zoh tawn ke ka ka von hmuh tawn mi cu ai siapa tu zan na chimmi cu a ṭha tuk ai thazaang ka lak tuk e a ṭha tuk ah ti an ti ko kai lawm hlei lo. A ṭha tuk tinak men a kan dihter. Ah, a si bak ko Bawipa duhnak cu hu hihi a si ca tuzan i sin thok in cun a bia ningin thlen ve cang ning tiah nun thlen ding tiang in thawngṭha a ngaimi kan tlawm tuk rih. Ngaih sawhsawh in kan ngai. Kan ra kan ṭhu kan ngai, nihchuah kan chim si kan hei ni, khuaruahhar kan chim si kan chim si oh sumo a mak tuk e. Biathli biathuk a von phuan sel ai a mak tuk Pathian a hmang tuk ti men in kanmah tu cu thlen dingah kan i tim ti lo. Knowledge men kan i karh. Nunzia aa thlen lo. Cucaah tuzan i sin thawk in na chan chung vialte ca biacah ta kan duh ko le ka nau hna. Pathian bia na theih tikah lam ṭha na theih tikah damnak lam ṭhanchonak lam teinak lam na hngalh tikah a si maw e a ṭha tuk ti men in ngai sawh ti lah nun a takin thlen ve cang. Hallelujah! Tunai ah simple ka van lang te kha nu na pawl nan leng lei lo kha ṭam tuk ti hlah chunglei ṭam deuh ko tiah ta van ti tikah aw ei law ti men in si loin siseh tuzan i sin thawk in keimah hrimhrim in lenglei nakin ka chunglei ka van focus ve cang ning tiah khan nun thlennak tiangin Pathian bia lak ve cang hna usih. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Le mah caah cheukhat chungkhar an dam lonak a ruang, cheukhat Khrihfabu an dam khawh lonak a ruang cu Pathian bia zeitluk in an theih zong ah thlen an i tim lo. Thlen ai naa timh hlan lo chung cu na dam kho bal lai lo. Mah ca ka nolh ṭhan lai. Dam na duh maw? A laksa lai lo, man pek hau te lai. Na thlen lo ahcun na dam taktak lai lo. Bawipa nih fiannak in pek ko seh. Thlen kan cu tuk cang si lo maw? Kan zulh ning, kan ruah ning, kan nun ning, kan kal hlan ning thlen kan cu tuk cang. Na pawng ummi kha siaherhnak in von chim ta. Thlen na cu tuk cang tiah von ti ta. Thlen na cu tuk cang, thlen ve cang hna usih. Hallelujah! Laimi thlen kan cu taktak cang dakaw. Cun chungkhar a zawtirtu panganak cu hihi a si. A tha thumi nu le pa. Tunai ai pehtlai ṭhiamṭhiam. Thlacampi ding si nan theih ko. Chungkhar Bible relpi ding si nan theih ko. Na theih nain na tha thu tuk. Na pawng omi von ti hnawh ta nangmah ko an ceih hi von ti ta. Laimi hi a mak tuk kan theih lo si lo kan theihmi hi a za tawk tam ngai cang ko. Zeicahtiah kum fatin te crusade kan tuah, zarh fatin te kan i pum lengmang, online zong in thawngṭha kan ngai lengmang. Kan theihmi vialte hi a takin thathut lo tein tuah seh law chungkha vanram kan co dih lai. Nain kannih pawl cu a pio tama lawng kan tam. A takin tuahmi kan tlawm tuk. Kan tha a thu tuk thlarau le ka ti bia si. Family ca kan tha thu. Pa le paw zong thlacam kan tha thu. Salo maw? Bible rel kan tha thu. Ka tel ve ko cu lakah. Nan tel cio ko lai ka zumh ko. Mah caah na tha a thut chung cu na family a dam bal lai lo timi tuzan ah na thei ciami ka von langhter duhmi a si. Tha thu ti hna lo usih. Hallelujah! Teimak tein ṭuan cang hna usih. Hiti ka von chim lai. Thadam tuk in dam khawh a si lo. Thadam tuk in ṭhancho khawh a si lo. Thadam tuk in teinak na hmu bal lai lo. Aa zuammi lawng, aa teimakmi lawnglawng nih hin a tak tein Bawipa sunparnak an langhter i teinak an hmuh. Cucaah ve Bible chungah hin teimak tein zuam u, tuah u tiah tuah u u u u tiin a dongmi hi cu nangmah leikap in tuah ding hi a si. Cucaah nu le pa cheukhat family a zawtternak a ruang cu an theih ko bu ah an tha a thu tuk ruangah hi an dam lonak panganak ka von hngalhmi si. Paruknak chungkhar a zawtertu a ruang cu hitin seh mu. Paruknak cu fale hrut lakin sit a hmangmi nu le pa. Phundang a chim si ahcun a zai taktakmi a zai tukmi nu le pa. An ti tawnmi nan thei ko lai. Laimi cu sik lawng kan thiam. Soisel lawng, mi thangchiat lawng kan thiam. Thapek le cawnpiak kan thiam lo. Negative lawng te kan zoh. Positive zoh hi kan tlawm tuk. Na fale hi a taktak ahcun a hrut tukmi an si lo dakaw. A hlei ram thumnak a ṭhangmi pawl cu anmah le tuk tein an fim ngai cu. Khua an ruat kho tuk. Kanmah nakin Laitlang a ṭhangmi nakin an fim deuh. Zeicahtiah an ei le din a thaw, an cawnpiak ning a ṭha. Sianginn in ṭha tak te cawnpiakmi kha inn chungah an rak phan tikah nang nih hin zainak le awhrang in na rak chawnh lengmang nak nih hin na fa kha na hrut ti lehlam cu na hrutter chinchin ka ti duhnak. Von zo law nangmah ten family kan i dang cio caah khan nanmah le family cio von ruah hmanh. Nan family chungah bia dawh bia ṭha bia nem in na chim caan maw a tam deuh salau le awhrang deuh nawn in le zai deuh in maw sik deuh mi bia maw chim a tam deuh timi cuai von thlai nangmah te. Nu hi cu chim hau lo tein zakhat ah 70 Lai nu hi cu awhrang deuh zai deuh sik deuh hi an tam. Mah ca ka van chim duhmi hi a har cu a har ve ko, zai lo ṭha ve lo caan tampi um ve ko nain kan chim lai nu le vialte hna, na zainak nih damnak chuahter kho bal lai lo. A zual lehlam na zualter lai. Na zai deuhdeuh ah na fale nih an tlaihchan lo deuhdeuh te lai. Na sik deuhdeuh ah na fale nih an in hlat deuhdeuh te lai an thinlung ram ah. Mah ca pe cheukhat kan fale cu kum tling ni bak i a bawh bak i an bawh cang. Zei ruangah innchung um a nuam ti lo. Ka nu nih ka pa nih zeitik hmanh ah lawmh bia kan chim bal lo. Na fel na ṭha tiah a kan thangṭhat bal lo. Soisel thangchiat kutdong zawh sik le zai te nifatin tein a ti peng. Inn ṭin lai ding a duh lomi kan nau le an tam pe. Tette an khan cang. Ka zaangfah khawh ning. Sianginn ah an i nuam. Sunday school ah an i nuam. An hawikom le an i tonnak ah khemkainak ah an i nuam tuk. Inn chungah an i nuam ti lo. Mah ca hi cheukhat fale cu a nu le pa kha a hrial bak an hrial cang cu. An khaan chung an hrial, a nu coka um seh ani kha innpi ah kal, a pa innpi ah ra seh ani kha inn ah khan a kal. Inn chung bak ai hrial cangmi zei ruangah a herh lo in kan zai tuk ruangah cucaah pe tuan deuh kan von relmi kha thinhunnak le bia elnak um lo in zai lo te i Pathian ah pum i pek ulaw thlacam ding in Bawipa nih kan cawnpiakmi si. Cucaah na family damter na duh ahcun na zaimi zong na sum hau te lai. Na thin a hun zongah nai sum a hau caan tampi um te ko lai. Damnak ding ca a si. Jeim a ngan pali chungah ai pahnih chungah chimmi cu thinhunnak nih Pathian tinhmi a chuahpi kho lo te. Thinhunnak nih hin Pathian tinhpiakmi thluachuahnak a chuahpi kho lo. Tuan deuh ka chim ko. Na thinhun deuhdeuh, na zai tam deuhdeuh le number one, Pathian thluachuah na sung lai. Number two, na fale nih an tlaihchanmi na sung lai. Number three, na fale nih an dawt ti lai lo. Upat an pekmi na sung te lai. Cucaah dam na duh ahcun nai sum a hau ko. A fawi maw ti ahcun fawi hlah eh, fawi hlah. Kei zong a voi tampi ka ton ve. A tak tein kan fale, kan nupi le kan family kar ah ka ti bia si maw? Cucaah Lainu tampi, Laipa tampi chungkhar an zawttirnak a ruang cu te an zai tam tuk ruangah khin a si. Nu le va vialte hna na si sual ve maw? Tuzan hi na si sual a si ahcun tuzan hi na caah thluachuah zan a si. Nun remnak caah Bawipa nih an hngalhtermi si caah zai ti hna hlah u sih. Hallelujah! Na pawng ummi kha van chim ta zai ti hna hlah u sih tiah. Paruknak cucu a si. Cun chungkhar zawtertu a ruang pasarihnak ka hngalhmi cu hitihin a si. Pasarihnak Pathian le family nakin thil dang tu biapi biapi ah sorry ka tial sual thil dang tu biapi ah chiahmi nu le pa si tling lo nawn ka van tial sual ka ngaithiam u. Pathian le family nakin thil dang tu biapi ah aa chiahmi nu le pa usa pe pekmi a palhmi mu cheukhat nu le pa hi von zo law tahchunnak te von fiannak ding caah khan simple te si kha kha nu nak ka von char ta lai family ah. Family ah dum nan tuah pah, inn thian zong nan a herh, rawl chum zong a hau ko, a hmaan thil suk zong a hau. Khi rian nganpi hoi chia pot ko se maw? Khai dum ti tuai le inn chungkhar inn thian rawl chum thil suk le khai tuk tak a herh lo salo, a hau lo salo, a hau ve ko. Nain cheukhat nu le hna cu kha bantuk lawng te kha an buaipi tuknak ah an fale ca hrimhrim ah ca an nei ti lo. Fale caan pek hi a biapi cem a si. Pathian bia in cawnpiak ding, thla campi ding, cuticun ṭhutpi tuahpi ding timi hi a biapi cem a si timi kha a donghnak i caan a von neih si le caan pek ai tim. Ai manh lo si le caan pek ai tim ti lo. Kaa manh lo, kaa manh lo a ti lengmang i family caah, fale caah, nupi caah, pasal caah caan an nei kho ti lo. Zei le zei sima an i buaipi peng. Mah ca pei Psalm number 119 ah khin relnak 37 ka van rel piak ta lai. Psalm number 119 relnak 37 ah. Hitihin Psalm caṭialtu nih a thlacamnak cu a si. Santlai lomi thil kha biapi i ka rel sual na hnga lo ka bawm a ti. Bia na ka kamh bang khan ka cungah ṭhatnak tuah ko. Nangmah an ṭihtu hna sinah biakamnak na tuahmi cu na sal keimah cung zongah hin tlinter ko ti 36 in ka van rel chap lai. Rumnak nakin na nawlbia zulh kha ka duhter deuh a ti. Rumnak nakin vawlei nuamnak nakin vawlei minung hna nih an kawlmi thil nakin na bia ngaih i nangmah duhnak zulh kha ka duhter deuh ko a ti. Zaangfahnak te von ka zulhpiak santlai lomi thil kha biapi i ka rel sual nak hnga lo ka bawmh. Kai lawm. Bawipa, san a tlai lomi kha biapi ah ka chia i ka buaipi nak hnga lo, caan ka pek nak hnga lo, ka bawm ko, ka thlarau mi ka awn piak ko tiah thla a cammi a si. Cu thlacam ning tein atu kannih cu biapi cem a simi innchungkhar caan pek kan tlolh. Kan nupi le caan pe kan tlolh. Kan pasal le caan pe kan tlolh. Kan fale caan pe kan tlolh. Tati ka von khan ta lai. Ka sining na kan theih bantuk in thawngṭha chim tu ka si evangelist ka si khual ka tlawng tuk. Ka nupi ka dawt lo si lo ka dawt tuk ko. Ka dawt tuk ka si khawh tawk in ka dawnnak ka langhter. Ka hmurka in ka langhter. Laksawng cawkpiaknak in ka langhter. Rian bawmhnak in ka langhter. Ka si khawh tawk in kan nu cungah dawtnak langhter in dawzia thiam ning kai tim ko. Khual ka van tlawng i voikhat cu zeitik lio ti ka van chim lem ti lai lo. Khual ka tlawn caan caan ah hin zarh hnih ka rau caan um, zarh thum ka rau caan um. Atu nu kai timmi cu zarh hnih cung zarh thum cung cu zeitik hmanh ka tlawng ti la lo timi a tam cem zarh hnih lawng si ko seh tiah khan kaa timmi kha sem. Tu hlan a hlan lio cun kum I mean thla thum na ka rau caan um Kawlram mission ah ka va tuan si ahcun. Cuticun khual ka van tlawn ka ngai tuk ve fall chung zong ei ka dawt kan ngai tuk kan nu kan ngai tuk tiah a phunphun in ka dawtnak ka ngainak ka van langhter a tak in ka van tlun tikah cun eh tiah lunglawm tein nikhat ni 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 thum ni li ni nga caan caan ah zarkhat inn ah ka um zarhni na inn ah ka um cuticun kan um ṭi caan te ah khan rawl na kan ei ṭi bia na tawite kan van ruat ṭi nain nu hi cu pa nakin bia ruat ṭi nan duh deuh ko. Salo maw nu vialte? Biaruat ṭi an duh deuh ko. Cu tluk in ka si kho tawk in ka dawt ko ka ti nain nu le va hi biaruat ṭi a nuam cem caan cu ihkhun cung te ah khan ihlan khi a si. Nu pawl nu kip nih nan duh cio ko lai ti ka zumh ko. Nan kei nih caan ka rak pek lo sual. Bia ka van ruat ṭi hmanh ah minute pakhat pahnih hmanh rau lo ka ba. He cun mission rian ṭuannak ah online in siseh ministry ka ṭuannak online in maw 7 minutes ca siseh thawngṭha ca siseh Khetchat tiah rian ka ṭuan, innchungkhar rian zong kha ka ṭuan, keimah tawk te ka hoi tuah pah ve ko. A dang vialte cu ka si khawh, ka thluak nih a hngalh tuk ka hoi tuah nain cuticun nuva pahnih tein zeidang man tuah lo tein caan von pek i biaruat ṭi ding caan ka philh. Ka philh i ka pek lo. Ka pek lo tikah kan nu a mithmai ṭha kho ti lo. Sia mithmai ṭha hnga lo aw tiah ka ruah. Zia bia chia cu ka chawnh ṭung lo. Kan dawt tuk ni che ka ti fawn. Ka ku che ka hnap che a phunphun in ka dawhnak ka langhter zongah a mithmai ṭha kho lo. Ai lawm kho lo. A donghnak ah cun a rak i phuang ve cang. Midang ca cu caan na pek. Kawlram ca, Naka Mission, Malaysia, TGM, Crusade kong, online ministry tiah caan na pek, phone na chawn nain minute 20 30 na rau. Keimah tu cu biaruat ṭi ding caan na pek bal lo. Na tuah hermi vialte na tuah diah ka ba na ti, tuan ah na ka ihtak fawn. Tiah kha a van ti. Ai ka ruah a va hmaan dah. A va hmaan dah ka ti. Nu le va hna, nu le pa vialte hna, thil fate ruangah hi cu a biapi lem lai lo tiah kan ruah sualmi thil fate ruangah zawnnak nganpi a chuah khawh dakaw. Nuva kar ah a ngandam lomi maw cu ka von thei hnu ah ee nan thei cia ko lai ka zumh ko. Kan nupi le hi Pathian khawh in cun kan pasal le hi caan pek hmasa a pahnihnak biapi cen si vawlei cungah. Pathian in pakhatnak si, kan nupi le pahnihnak si, kan fale pathumnak si. A number ka von chim si ah kan family maw? Nan kan nih tu cu von zoh. Kan nupi kan pasal len nakin kan fale nakin zeidah caan na pek peng nangmah te na theih ko lai. Thil dang hi na tuah peng lengmang ca thil suk na ti che, inn rem na ti che, ramtan na ti che, nawn cek pek e, dum e na ti, bil na pek e sok na ti tuk nak ah na pasal ca ca na nei lo, na nupi ca ca na nei lo, na fale ca ca na nei ti lo. Ma cu chungah kum kha nu kum kha a liam a liam a liam i a donghnak ah cun na hngalh lo kar ah khan cuticun nan family ah khan nan i hla chinchin i zawnnak khan nikhat nu nikhat a fak chinchin a ngan chinchin. Bawipa nih fimnak in pek cang ko seh. Mah ca hi ti ka van chim lai. Pakhatnak Pathian hi biapi cem. Pahnihnak na family hi biapi cem. Cucaah na family nakin caan dang caan pekmi hi balance ya thiam dingah ṭha tein nan caan schedule suai ve u. Na Khrihfabu nak zongin na family caan na pek tam deuh ding a si. Cucu Peter ka ngaithiam Timote cakuat chung chimmi si cu a family man a hruai khawh lo ahcun zeitin ah a Khrihfabu hruai khawh lai ti. A family man a cawnpiak khawh lo ahcun zeitin ah a Khrihfabu a cawnpiak khawh lai ti. Khrihfabu a hram thawknak cu innchungkhar in si cu. Chungkhar kip kan dam hnu lawng ah pei Khrihfabu pi a dam khawh lai cu. Cucaah ka chim pengmi cu Khrihfabu damnak caah chungkhar kip kan dam hmasa a herh. Chungkhar kan dam khawhnak ding caah nuva kar ah kan dam hmasa a herh. Nu le va kar i kan dam hmasa nak ding caah kanmah pumpak cio hrimhrim kan dam hmasa a herh. Nangmah hrimhrim na dam hmasa a herh. Cucaah na Khrihfabu thlen seh, na family thlen seh, na nupi, na pasal, na fale thlen seh ti na duh ahcun nangmah kha i thlen hmasa. Hallelujah! Na ruah ning i thlen, biapi ah na chiami first priority na chiami pawl kha i thlen cang law family tu focus ve cang hna u sih. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. A herh lomi thilri le hnipuan le ṭukṭak men ah khan na caan pek tuk ti hlah. Na fale tu ah caan tampi pe ko. Nikum zongah tawite kan chim ko. Ka nol ṭhan lai tawite ka bia a donghnak ka vun phan cang. Nan fale hi a tam cem nan um ṭi hmanh ah kum 18 an kum tlin lai tiang lawng si lai. An kum an tlinh cang hnu ah cun cu kum tlin lan chung vialte Pathian duhning in lam na hruai lo ahcun an in tlaihchan lo ahcun kum tlin le cangka in an zaam tak colh te ko lai. Mah caah thil dang vialte nakin Mah le family cio caan pek ve cang hna usih. Hallelujah. Usa pek palh ti hna la usih tiah ka van chim duhmi a si. Pa le vialte hna, ka u le vialte hna, Khrihfabu biapi ko e, ram le miphun zong a biapi ko e. Nain na Khrihfabu le na miphun nakin na family hi a biapi deuh timi hi tuzan ah langhter ka van duhmi hi si. Na pawng ummi kha van chim, na family hi thil dang vialte nakin biapi deuh van ti ta. A donghnak bik pariannak ka van dihter cang lai. Pariannak cu hitin a si. Chungkhar a zawtertu a ruang cu Pathian zong a dawt lo, family zong a dawt lo mi nu le pa ruangah chungkhar an zaw. Ka hmuh balmi patung cheukhat pawl khuaruahhar bak hi ka van chim ta lai. Bawlung chui ding tiah cu a huam khawh ning a hawi le kom pawl he caan pek a huam ning ngasio ramvei bawlung chui ti bantuk paih zoh ti bantuk maw kha bantuk tuah ding ah cun aa mat lo ti um bal lo ai nuam kho taktak si. A nupi a fale caah cu caan pek zong a duh lo nupi family dawt bak lomi patung nutung pawl an um. Tuzan thawngṭha a ngaimi vialte hika hmun ah seh online ngaimi seh hal kan duhmi cu question pahnih. Na family na dawt taktak maw? Na nupi na dawt taktak maw? Na fale na dawt taktak maw ai? Na Pathian na dawt taktak maw timi hi i hal ve cio dingah hal kan duh ngai. Zeiruangah ti ahcun mi kip cu salah cheukhat Lainu Lai Laipa pa ka van char ṭhan lai. Pa an mindset an ruah ning cu Laipa cheukhat cu tlangval von chuah mi nih nupi ngei ruangah ka nei ve hau an ti ka kum tli cang caah ti bantuk men in nupi a hoi neih ve nupi neih ka cu cang ti ruang mi nupi neih mi an um nupi von nei tikah fa ngei lo ahcun an ti fa an hoi neih sawhsawh mi nih neih ruangah neih ve ti bantuk men nupi a nei fa a nei na a nupi zong a zohkhenh lo a fa zong a dawt lo in nupi zong caan pek lo fa zong caan pek lo rian hoi tuan i bil hoi pek i amah um i um i cu bantuk in a ummi Laipa le kan tam taktak si. Cu lakah tuzan rami cu nan si lo caah upat kan in pek hna. Nupi neih fa ngei hi tlak rian ṭuan si lo. Si lo maw? A phung bantuk men si lo. Bawipa nih dawtnak ding caah le dawt zia thiam ding in cuticun Pathian duhning tein Pathian pennak sunparnak langhter ding ah khan a kan pekmi cu a si. Hallelujah! Mah caah kan nupi le kan va le kan fale kan chungkhar dawt cikcek ve hna usih. Cu dawtnak cu automatic in a rami si lo. Nangmah nih dawt ding in naa timh hnu lawnglawng ah a rak ra dingmi thil cu a si. Dawt ding in nai timh hlan lo chung, caan pek ding in nai timh hlan lo chung, chungkhar dam ding in nai timh hlan lo chung, na duh taktak hlan lo chung cu a dam bal lai lo. Le mah caah list kha von zohchunh law chungkhar a zawtertu nu le pa nan dihlak cu nan si lai a dihlak cu na si fawn lai lo nain cu lakah na sining pa zeizat dah ai tel sual thlarau mi cawmi maw na si sual silole theih ko bu in tuah huam lomi a tha thumi nu le pa maw na si sual silole cawn a huam bak lomi nu le pa maw na si sual asilole nupi le fale cawnpiak I mean dawt zia thiam lomi maw na si sual asilole zai tukmi kan fale chungkhar ah he te zai lengmang i sik lengmang mi nu le pa maw nan si asilole usa pe pekmi priority pakhatnak chia palhmi maw na si sual von i check ta law von i dap ta law na sining naa fian a si ahcun cu na chambaunak cu na tha dernak cu tuzan ah Bawipa bochan bu tein nun remh cang hna u sih law kan theihmi Pathian bia cu a takin kan nunnak ah hmunhma pek u sih law Thiang Thlarau bawmhnak in nun thlen ve cang hna u sih. Hallelujah! Sile zaangfahnak te ka van thliat te lai thla ka van cam ka van dihter cang lai. Ka family, ka chungkhar, kan nuva kar ah a ngandammi chungkhar si ka duh ko tiah a duhmi paoh ku van thlir ta usih. A ngandammi chungkhar si kan duh cia ko. Amen. Thank you so much. A pahnihnak ah kan family a dam khawhnak ding ca a si ahcun zei bantukin a man fak zongah a herh ningin ka cawlcang cang lai. Caan ka pek lai, man ka pek ve cang ko lai tiah aa timmi kum van thlir ve cang u sih. Amen. Thank you so much. Ka lawm. Cucaah a takin man pek ai timmi taktak cu a takin an dam bak ve. Hallelujah. Siacawm na chambaunak na sining nai fian si ahcun Bawipa sinah ngaithiam nawl. Bawipa na ka pekmi a sunglawi tukmi chungkhar nupi pasal fale chungkhar tu pepi ah chiah loin thil dang ka buaipi sual. Hnipuan, inn le lo, ṭhutdan, cabuai, ihkhun, innpi, coka, dum, motor, thilri kha bantuk nunnak nei lomi ah kan buaipi sual ruangah kan fale kan tlolh cang. Tangka le rian ah kan buaipi sual ruangah kan family kan tlolh cang. Cucaah chungkhar kan zaw chinchinnak a si. Kha bantuk in chungkhar a zawtertu nu le pa dirhmun in tuzan i sin thawk in cun chungkhar a damtertu nu le pa si ve cang hna usih. Hallelujah. A herh ning in man na pek i na kal hlan si ahcun a tak in nangmah thawng in na nupi a dam ve te lai. Nangmah thawng in nan fale a dam lai. Nan family a dam ahcun a dammi family umnak Khrihfabu a tam chinchin ahcun nan Khrihfabu zong a rak dam ve te ko lai. Cucaah Khrihfabu pi a damnak ding caah kanmah le pumpak pakhat cio family cio dam hmasa hna usih. Kan family a dam khawhnak ding caah pumpak pakhat cio dam hmasa usih law Pathian duhning tein kal hlan hna usih. Sile kan dihlak in kan dir hna lai te. Pumap thlacamnak kan nei hna lai. Tuzan nan theihmi Pathian bia he pehtlai in na sining, na chambaunak, na palhnak nai hmuh a si ahcun zei ruangah dah na family an dam lo ti Pathian bia in naa fian a si ahcun na sualnak i ngaihchih. Cun Bawipa bochan bu in bawmh hal in thlacamnak ngeih. Bawipa tuzan ihsin thawk in a tha thutmi nu le pa si ka duh ti lo. Theih sawhsawh men i kaa lawng i chimmi nu le pa si ka duh ti lo. Keimah hrimhrim nin nun in tette ṭha zohchun tlakmi nupa si ka duh ve cang. Ka bawm ko Thiang Thlarau lam ka hruai ko ka thlenpiak ko. A biapimi tu santlai lomi tu si loin a biapimi tu a buaipimi ka si khawh ve nak hnga ca fimnak ka pek ko tiah kan dihlak in pumak thlacam ṭinak kan neih hna lai i cun a sau bik thlacamnak tu in amen kan sawm lai. Dawhnak thlacam kha na thiah cang maw? Senior senior kan pastor pa thlacamnak thluachuah pehnak kan caan kan dihter te lai maw? Sia cu kan dihlak pumak thlacam ṭinak ngei hna usih. Hallelujah, lianngan bik Bawipa na min thangṭhat in um ko seh. Ka Bawipa na cungah kai lawm tuk ka Bawipa. Kan nunnak, kan sining na kan fianter caah Bawipa kai lawm. Chungkhar tampi cu Bawipa kan thlarau mit a caw ruangah hin family ah damtertu saloin a zawtertu nu le pa tampi kan chuak dih. Bawipa tu zan ah a thar in kan sining na kan hngalhter ṭhan caah Bawipa kai lawm. Santlai lomi thil, vawlei, inn, motor, hnipuan, sui le ngun, ṭhutdan capuai, ihkhun bantuk men, lenglei thil men in kan rak buaipi tuknak nih hin Bawipa nangmah zong caan pe kan tlolh dih. Kan family cio zong caan pe kan tlolh dihnak nih Bawipa chungkhar ah damnak um loin a zaw le lam kan zaw Bawipa tuzan ah Bawipa a thar in kan sining na kan fianter ca Bawipa na cungah ka lawm. Tuzan ah na hmai ka pumh ap in thla cami na fale vialte ca Bawipa lam hruai ṭhan ko. Kan family cio damnak ding ca, kan miphun damnak ding ca, a Khrihfabu damnak ding ca cu a herh ning tein man pek ding in aa timmi na fale vialte nun ah Bawipa na Thiang Thlarau ṭhawnnak in lam rong hruai ṭhan ko tiah zaangfah kan in nawl ko. Bawipa kan miphun dam a hau. Hi ZBC Khrihfabu hi dam a herh. Bawipa Laimi nih Bawipa thlarau lei ah kan dam a hau. Bawipa chungkhar kip nih an dam a hau. Tuzan ma Bawipa thawngṭha a ngaimi Indiana khuachung ummi vialte Bawipa ka miphun hawina family kip a zawmi vialte Bawipa an dam khawhnak ding ca kan zaangfah ko. Bawipa an sining, an palnak, an zawnnak vialte hngalhter ṭhan. A biapi lomi, santlai lomi thil an rak buaipi tuknak nih a biapi cemmi nangmah caan pek an tlol. Chungkhar caan pek an tlolhnak ah Bawipa chungkhar ah dawtnak a len ti lo. Bawipa an zaw chinchin cang. Tuzan ah Bawipa kan sining na kan hngalhter caan na min thangṭhat si ko seh. Bawipa tuzan ah chungkhar kim nin pumpak nun cio nin damnak ding ca a si ahcun a herh ning in man kan pek lai tiah ai timmi na fale vialte nun ah nangmah nih tharlam hruai ṭhan ko Bawipa. Nangmah lei ah a rak i mermi na fale vialte nun ah lamhruai law khuaruah har in an thlarau, an thinlung, an taksa, an family cio damnak tlin Bawipa rung kan pek piak ko tiah zaangfah kan i nawl ko. Bawipa na cungah kai lawm, Thiang Thlarau Pathian na cung ka lawm. Ka bia cu a lakin ka sin ah a kir lai lo. Tuah seh ti ka duhmi ka tlinter lai ti na biakamnak cu tuzan na bia ngaimi na fale nun ah na tlinter cang caah na min thangṭhat ko seh. Sunpar liangngan upat thangṭhatnak vialte nangmah kan in pe dih. Lawmnak bia chim cawk loin khamtu Jesuh na min thla kan cam Pathian. Amen. Sini thluachuah peknak in kan caan kan dihter lai. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih zaangfahnak le velngeihnak, Thiang Thlarau lamhruainak le fimchimnak le hnamdaihnak cu tuzan amah sin a rami vialte kan nunnak ah hin atu lengral tiang hmun cam ci hram ko seh. Amen. Ṭha cek law.